Көр бу, аллараа дайды ааттаах адьырҕата, түгэх дойду түрүлүүр түөкүнэ, дириҥ дойду дьээбэлээх дьиккэрэ, сутуруо быатын саҕа соллоҥноох, бэргэһэ быатын саҕа мэнэгэйдээх буор сырай, бурҕалдьы сото, хараҥа айыылаах хааннаах айах хара ыт, аллараа дайды аппах тарбыйаҕа эйигинньик чиччик атаҕастыыр акы киһитэ мин дуо дьиккэр? Икки балтыбын бэрт түргэнник баар гына оҕус, биэрбэт буоллаххына умса ууран уорҕаҕын тыырыам, уодьугаҥҥын тутуом, иттэнэ ууран искин хайытыам, ээххин этитиэм, сибилигин сиэхтээх илиибинэн чиккэйэн туран сиһиҥ үөһүн тирк гына быһа тардыам, өһөх хара хааҥҥын үрдүк мэҥэ халлааҥҥа өрө уһуутатыам, диэтэ. Үөс тардар обургу Элис Боотуру дьэ үчүгэйдик өйдөөн-дьүүллээн көрдө, үгүрүөлүү түстэ, өттүгүн таһынна. Абааһы аймаҕын ааттаах адьырҕата, көстүбэт удьуорун күлүмэх күүстээҕэ, биллибэт бииһин бэрийэр бэрдэ, түгэх дойду түүн сырыылаах түрүлүүр түөкүнэ, дириҥ дойду дьээбэлээх дьиккэрэ, урааҥхай оҕотун уллуҥаҕын оройуттан төбөтүн сиигэр диэри өһүөннээх хараҕынан өрө көрөн баран, Өрөөбүт уоһун өһүлэн өс кэпсии, хоммут уоһун хоҥуннаран хом санаатын хостуу, сатамматар даҕаны сата буурай саҥа саҥаран саттарытта, ыпсыбатар даҕаны ымдаан эркин ырыа ыллаан ыыра сытыйа, тупсубатар даҕаны дьуон дьайаан тойук туойан дуораһыта турда. Аар дьаалы аар татайын оҕолоор, Чооруос саҕа чуочайа сытыйан туран тумсун тууһун айаҕын абатын көрүҥ эрэ. Мин диэтэх киһи биирдэ оҕустахпына, сиик туман буолан симэлийэ уостуоҥ нойоон. Мин обургу биирдэ тэптэхпинэ күндү күҥҥүттэн көрбүтүнэн матыаҥ орой мэник. Уон тиис уҥунуоҕа биир тиис бэргэһэтэ буолбат эрээри, бэрдимсийэн быһа сытыйан, мин бэйэлээҕи кытта мэккиһэ тураҕын дуо бэдиэк? Кырдьыкпын эттэхпинэ, кынным уол диэн кыыһырбакка, аймаҕыргаан аһынан аныаха диэри үрүҥ күҥҥүттэн сүтэрбэккэ, үрүк-түрүк сырытыннарбыппар үөрүөххүн билбэккэ, үөҕэ өрө тураҕын дуо үөдэн? Улуу киһи буолан уһуну-киэҥи санаан уруккуну-хойуккуну өйдөөн, өлөрбөккө-өһөрбөккө үтүөнэн этэбин, урууну, оҕолонууну уһатыма, улдьаа мэник кыра балтыгын кыыс чэрэлиини Таҥара табатын курдук таҥыннара охсон таһаара тардыый, нойоон, диэтэ. Көр бу, ааһар былыт курдук ааһар куотар албастаах адьарай албынын айаҕын абатын, көтөр былыт курдук кулан дьай кубулҕаттаах көстүбэт көлдьүнэ куолайын куруһунун көрөллөөр-көрбөттөөр. Халыҥ тириигин хайытыам, хараҥа хааҥҥын тоҕуом, чиргэл уҥуоххун кумалыам, чэгиэн эккин сэймэктиэм, диэт, боппууда буордаах хокуосканы хайа хайдыбытын курдук хааҥсаар муннун харыс кэриҥэ хайа аспытыгар, өлүү уолун үлүгэрдээҕин үөннээх өһөх хара хаана өндөл маҥан халлаан үрдүк өрөһөтүгэр тиийэ өрө уһуура түстэ. Содуомнаах сутуруктаах соххор суоруна соһуйан, үс төгүл үөһүн тартаран үөгүлүү-үөгүлүү өрүтэ ыстана-ыстана үөхсэ турда: «Һоо, татат будуҥсут батаҥсыт бу тугуй?» диэт ыт ырдьыгыныырын курдук ыллаан ыыра барда. Аар дьаалы аар татайын оҕолоор, умса сытыйаргын улахаҥҥа уурбат улдьаа мэник буоллаххына, охсуһан да көрүөх, өлөргүн-өһөргүн утуйарга холообут өйө суох үөдэн буоллаххына өлөрсөн да көрүөх. Чэй эрэ нойоон, ахтаах илгэ үрдүгэр ахталыйан үөскээбит айыы оҕото, аан маҥнай эн оҕус эрэ, дии-дии сыыр быстыбытын курдук сылласта сытыйбыт сымыһаҕын хаан тахсыар диэри хам ытыран, өһүөннээх хараҕынан ол курдук өлбөөдүччү көрөн өһөйөн турда. Элэс Боотур обургу этиһиилэрэ-үөхсүүлэрэ бүппүт дьон быһыытынан үөс тардар баҕайы өлөр сирэ саманан буолаарай дии-дии өлөрсөргө үлүһүйэн, үөгүлүү сылдьан өргөстөөх үҥүүтүнэн өтөрү түспүтүнэн барда. Үөс тардар обургу үөгүлүү түһээт, үс саһаан холобурдаах өрө ыстанан, аһаран биэрэн адаҕыс гынаат, эһэ хара аттаах Элэс Боотур хара быарыгар хардаҥ эһэ саҕа хара дьайдаах хатан дьиэрэҥкэй үҥкүүтүнэн хаһыыра түһээт, хара суордуу хаһыытыы-хаһыытыы дьөлө түспүтүнэн барда. Өлөрсөргө үлүһүйэн үөгүлүү сылдьар өргөстөөх үҥүүлэрэ үрүөх үрэх быһах курдук өһүллэн хаалбытын илиилэрин таһынан илгэн кэбиһээт, эрдэҕэс уларсаҕа кутаа уот илбистээх, угун устун оһуор ойуулаах, уһун субуйа батастарын уһулута тардан ылан уу дьулайа саманан буолаарай дии-дии уһуутаһа-уһуутаһа охсубутунан бардылар. Уһун субуйа батастара биирдэ-иккитэ охсоллорун кытта быта курдук быһыта барбытын кэннилэринэн киэр илгээт, муҥу-сору булгурутан муҥур болотторунан төбөтүн сиигин таптарбыт дэһэн түһэрсибитинэн бардылар. Муҥур болотторо булгурута баран эт илиилэринэн эттиспитинэн бардылар. Биһиги киһибит бургуна сынах саҕа болторхой сутуругун суулуу тутта да, улуу күтүр уу дьулайын таптарбын диэн уордаах этиҥ түспүтүнүү охсубутунан барда. Абааһы уолун ааттааҕа адаҕыс гынаат аһаран биэрээт, алталаах-сэттэлээх атыыр оҕус саҕа сымара таас сутуругун суулуу тутта да, айыы оҕотун албан ааттааҕын тыын сирин таптарбын диэн тэйиэккэлии-тэйиэккэлии тиҥиргэччи түһэрбитинэн уһуутуу-уһуутуу омуннаахтык уорааннаахтык охсубутунан барда. Сырбатыспахтаан иһэн сон курдук кэтиллэ, саҕынньах курдук саптылла, түстүлэр да сабырҕах сабырҕахтарыттан сабыта харбаһан, бүүрүк-бүүрүктэриттэн бүүрэ тутуһан, үөгүлэһэ-үөгүлэһэ өттүктэһэн, хаһыытаһа-хаһыытаһа халбарытыһан, хаһыыра-хаһыыра хахайдыы хапсыбытынан бардылар. Харахтарыттан хатах уота сырдырҕаата, сирэйдэриттэн сиэрэ уота сирдиргээтэ, эрбэхтэрин тыаһа этиҥ этэрин курдук иҥсэлээхтик иһилиннэ. Тарбахтарын тыаһа табык тыаһын курдук лачыгырыы оонньоото, атахтарын тыаһа аллараа дайды акылаатын айгыратта, сутуруктарын тыаһа үөһэ дайды өһүөтүн өндөҥнөттө. Көтөхсүбүт сирдэрэ көҥүс үрэх буолан көҥүрүттэн түстүлэр, халбарытыспыт сирдэрэ хаспах сир буолан хайыттан бардылар. Ойуоккалаабыт сирдэрэ онон-манан олороот-боллороот буолан уһулута ойон таҕыстылар. Сис хайалары сииктээх от курдук сиҥнэритэ кэстилэр, туруук таас хайалары тоҥ туос курдук тоҕута тэбистилэр. Туруу бараан дойдуну тордуйалаах уу курдук долгулдьута үктээтилэр, алгыстаах аан ийэ дойдуну атыйахтаах уу курдук атахтарынан аймаатылар, аппа сирдэри томтор оҥорон томтоһуттулар, томтор сирдэри аппа гынан аҥхаһыттылар. Тиҥилэхтэриттэн тибии тибэн тирилэттэ, уллуҥахтарыттан уораан оргуйан уораадыйда, охсуспут сирдэрэ улуу күөл кутатын курдук күөгэс гына түстэ, өлөрсүбүт сирдэрэ өөнньүө сүрэх курдук өһөх хаанынан өрө дэбилийдэ. Тэгил дойдуттан тэҥнээхтэр түбэсиһэн тэмнэҥнэспиттэр, хол дойдуттан холоонноохтор ходьоҥноһон хол-буут мээрэйдэспиттэр, эт сааһын курдук эрийистилэр, сыарҕа сыҥааҕын курдук ылыстылар. Ордуга-хоһута омуна-дьалына суох оруобуна 30 түүннээх күн устата охсуһа сатаан баран акка ыҥыртахха аҥардастаабат, ыйааһыҥҥа ыйаатахха кэлтэгэйдээбэт эрбии биитин курдук тэбистэҥ буоллулар. Иккиэн даҕаны оргуйар уохтаах уолан уолаттар уһуктаахтара буоланнар олус омуннаахтык охсуһаннар уохтара уҕарыйан, күдэн күүстэрэ көҕүрээн, көбүөхтэс гына көппөй уҥан хааллылар. Охсуһар кыахтара олох эстэн, уолук-уолуктартан ылсан, аһыы оту сиэбит атыыр оҕус курдук буугунуу-буугунуу тоҥ күөс быстыҥа туймааран турдулар. Тохтоон туран да туһа суох буолсу буолан, тыын ылаары түөс-түөскэ түсүһэн, түҥнэритэ анньыһан кэбистилэр. Абааһы уола хоту тыа саҕатыгар тэмтэрийэн тиийэн хонноҕун анныгар диэри хара буорга хантас гына олоро түстэ. Оттон биһи киһибит буоллаҕына, соҕуруу тыа саҕатыгар тиийэн, курданарыгар диэри лах гына олоро түстэ. Үс тоҥ күөс быстыҥа тыыннарын кыайан ылбакка, икки харахтарын быһа симэн сайыҥҥы куйааска сыарҕаны кыайан соспотох сытыган оҕус курдук бөтүөхтүү, истэринэн түгэҕиттэн икки хаардаах бугул саҕа үрүҥ күүгэн өрө үллэ олордулар. Нэһиилэ тыыннарын ылаат бэйэ-бэйэлэрин билгэлии, хаан-чаҕаан сэбэрэлэрин, сүдьү-бараан дьүһүннэрин, дьүдьү-бараа үскэллэрин, ырҕа-дьаалы киэптэрин хааннааҕынан хаһылыччы көрсөн олордулар. Эһэ хара аттаах Элэс Боотур обургу хайы-үйэ көхсө кэҥээн, тыына уһаан, сирэйэ-хараҕа сэргэхсийэн, икки хараҕын уота хатааһын чолбонун курдук чаҕылыҥныы олорор эбит. Өһөх хаба хобургу ону өйдөөн көрөөт соһуйан «Соотатат!» диэт сотуун өлүүгэ сордонон өлөн эрэр собулҕа сүөһү курдук сарылыы орулуорда. Аар дьаалы аар татайын оҕолоор, саха да урааҥхайга ситэри силгэлээх, мөлтөөбөт быччыҥнаах, хайа астахха хаан тахсыбат, дьөлө астахха дьүһүн уларыйбат, өлбөт үөстээх быстыбат тыыннаах уол оҕоһуктааҕа төрүүр-үөскүүр буолар эбит. Тура күүскүнэн тоҥ иҥииргинэн ордук эбиккин эн ойоон. Мин диэтэх киһи тойон кынныһахпын 88 ааһар албаспынан аһара түһэн, 99 куотар кубулҕаппыттан куоһаран, кыайан-хотон, өлөрөн-өһөрөн бардахпына үс дойду күлүүтүгэр барыам. Хойукку да өттүгэр хомуруйа сылдьыахтара, кэнники да өттүгэр кэнчиэлээх буолуо диэт, буору-сыыһы бүрүммүтүнэн адаҕыс гына ойон турда да тус хоту диэки хайыһан туран энэлийэн эрэр курдук ыллаан эҥсэлийбитинэн барда. Хотун эдьиийим хаан сархайдаан улуу даҕан дьаалы утуйбут буолларгын уһугун, уҥмут буолларгын өйдөн, өлбүт буолларгын өндөй, ыраах буолларгын чугаһаа, чугас буолларгын кэлэ тардыый, били мин 50 бууттаах мэрилиир мээчикпин, үс дойду үтүө бэйэлээхтэрин үтүмэн үгүһү өлөрбүтүм иһин, ийэм эмээхсин эрэйдээх сыттыгын анныгар уктан утуйар буолбута. Ону бэрт түргэнник уоран уккуйан аҕала тардыый, хотун эдьиийим күн туллара күһэҥэ быстара буолла, көрдөһөр да күттүөннээх, ааттаһар да ахсааннаах, өлөр-хаалар күммэр өрүһүйэ тардыый, оҕуруктаах санаалаах уот уһуму обургуга умсугуйан, солуута суохха сыраҕым бараама, кэргэн ылбат буолан куота күрэнэ сылдьара буолуо. Күүскүнэн кэргэн буолаары эккирэтэн эрэйдэнэҕин дуо? Киһи кининэн бүппэтэх, кэлэ тардыый, дии-дии абааһы атамаана аймана сулана турда. Эппит тыла этиҥ былыта буолан ньирилээтэ, саҥарбыт саҥата сата былыт буолан сатараата. Сыылба киһи сытан баран туруон икки ардыгар тус хотуттан хара маҥаас суор хааҕыргаабытынан «Хаан-хаан» диэбитинэн халаахтыы көтөн күпсүйэн кэлэн, хаардаах-самыырдаах хара былыт үрдүгэр хатан дьыбар саҥалаах хара хаан олбохтоох, хаан сархайдаан улуу даҕан дьаалы буола охсон, айыылаах-харалаах алдьархайдаах Аллараа дайды ап-чалҕайа бытырыыстаах таҥаһын быакаччы кэтэн намылытан, түрбүөннээх төлкөлөөх түөлбэ хаан дүҥүрүн тобугар туора ууран, мэк туҥуй кыыл саннын уҥуоҕа дьэбиннээх дьэс алтан былаайаҕынан таҥнары чарапчыланан, сөһүргэстээн сөҥөдүйэн, суоһурҕанан сойуодуйан, олорбохтуу түһэн баран, быыра быһый былаайаҕынан дүрбүөннээх дүҥүрүн үс төгүл дүр-дүр дүүгүнэччи охсон баран, томороон тойук туойан дойҕохтуу, ымдаан эркин ырыаллаан ыҥсалыта олордо. Иһилигим таһылыгым, иирээнигим иэдээнигим, эҥнээлигим таҥналыгым, эминэ туомуй, үөс тардар өһөх хабар эрэйдээх, сурдьум сордоох, эн биһиги иккиэн даҕаны иэримэ дьиэни иччилээбэт, төрөтөр оҕону төлкөлөөбөт, киһи буолан кэнчээрилээбэт, кэрэгэй кэскиллээх уһун эрэйдээхтэр эбиппит. Абааһы аймаҕа хайа да кэмҥэ ханнык да үйэҕэ көхсүттэн тэһииннээх, көмүскэстээх санаалаах күн өркөн улууһугар күтүөт оҕо буолта биллибэт. Айыы аймаҕын ааттаах үчүгэй кыыһын хоойго сытар холоонноох доҕор гынаары айаҕаланан аххан эрэҕин да, аан курдук алдьанарыҥ, иин курдук иҥнэстэриҥ буолуон ойоон. Ол кэриэтин уот урбалдьын балтын ойох ылларгын 10 төгүл ордук буолуо этэ, диэт, өһөх хабары үрдүнэн ааһан иһэн 50 бууттаах мэрилиир мээчиги мүччү ыһыктан кэбистэ. Өһөх хабар обургу харалҕан да буоллар хапсаҕай баҕайы улуу күтүр эбит. Сыыһа туттуох бэйэлээх буолуо дуо, ытыһыгар түһэрэ охсон ылла, үөрэн ымах-амах гынна, Элэс Боотуру элэктии этэ тыына турда. Дьэрин ойоон, уол оҕо төрөөҥҥүн уйаныҥ-хатаныҥ биллэр күнэ буолла. Сэрэппэккэ эрэ сиэтэ диэн сэмэлии сылдьаайаҕын, сэрэнэн-сэрбэнэн тур эрэ, диэт, үс төгүл түҥнэри холоруктуу түһээт, 50 бууттаах мэрилиир мээчигин быраҕан курбачыппыта, мээчигэ хотоҕойдоох хоһуунун куорсунун тыаһын курдук өрө куһуура түстэ. Эһэ хараттаах Элис Боотур 50 бууттаах мэрилиир мээчик хайҕахтаах хара быарын хаба ортотугар түһэн истэҕинэ хаптас гына аһарыах буолта, 50 бууттаах мэрилиир мээчик төбөтүн хаппаҕын түҥнэри көтөн ааста. Элэс Боотур күүстээх холорук булгу сөрөөбүт, муҥур тиитин курдук түҥнэстэ түстэ, өлбүтэ тыыннааҕа биллибэккэ өмүттэн сытта. Үс хонон баран үөл-дьүөл өйдөнөн кэллэ. Төбөтүн хаппаҕа хаспахха түспүтүн харбыалаан булан оннугар уурунан кэбистэ. Ийэтэ эмээхсин эрэйдээх мутугунан быраҕар муҥур үйэтэ бүтэн, өлөөрү өөкөйө сытан өлөр-хаалар күҥҥэр өрүһүллээр диэн тыына тахсыан эрэ иннинэ туттаран кэбиспит өлбөт мэҥэтин уутун хаҥас хаппар куҥар кистээн сылдьарын харыс кэриҥэ хайа анньан ылан иһигэр истэ таһыгар уҥунуохтанна. Хараҕа сырдаата, көхсө кэҥээтэ, уруккутунааҕар 10 төгүл ордук буоларга дылы гынна. Омуннаахтык ойон турда, иэримэ дьиэтин тиийэн кыра балтын көрбүтэ кубус-кураанах, онно эрэ оҥойон хаалбыт. Алаһа дьиэтигэр аал уотун иннигэр сүһүөхтээх бэйэтэ сүгүрүйэн, Сөһүргэстээн олорон алгыс алҕаан, тойук туойан доллоһута олордо: «Дьиэ-буо, дьиэ-буо! Алаас сыһыы быһаҕаһын саҕа араҕас таала холумтан дьаарбаҥнаах, уоттаах чох тэллэхтээх, сымнаҕас сыттыктаах, сылаас күл суорҕаннаах, эскэл тыыл быарын саҕа эриэн таас эстэриилээх, хаардаах бугул саҕа хардаҥ ох саҕаһалаах, кытыылыыр сылгы баһын саҕа кыалыктаах хататтаах, суорба таас хайа саҕа суостуганнаах суо хаан оһоххо дугуйдаммыт аан дайдын арчылыыр аал уотум иччитэ Кырыа бытык, кыырык төбө хатан тэмиэрийэ аан уххан тойон эһэм. Миигин суохтатан мөлтөөн-ахсаан, үргүөрү үргүтэр, чоҥкуйа кырыарар буолаайаҕын? Иэримэ дьиэм иччитэ төлкөлөөх түстээх түөнүм оҕол оҕонньор түөрт баараҕай баҕаналарбын байааттаҥнатар, 99 толуу тулааһыннарбын туллаҥнатар, эрэллээх эркиннэрбин эмэҕирдэр буолаайаҕын? Дьаардаах тиэргэним иччитэ, унаар түптэ тыыннаах уйгу-быйаҥ олохтоох дьаһаллаах куо дьаралык хотун ийэм хонуу муҥунан хоноҕор муостаахпыттан биир толугурдаах торбоһу туоратар буолаайаҕын, сыһыы муҥунан сыспай сиэллээхпиттэн биир тааҕылаах убаһаны таһаарар буолаайаҕын, үргүүк үрүҥ сүүрүгүм өлгөм үгүстүк үмүөрүһэн үөскээтин, хамныыр хара сүүрүгүм халыан үгүстүк ханыылаһан сырыттын, Отум-маһым иччитэ от-мас аннынан обугунаспыт ойуу-бичик уолаттар, улдьаа дьарылык кыргыттар, күндү күөх сирэммиттэн биир салаа оту хаһыҥнатар хардарытар буолаайаҕыт, аал-дууп маспар хорҕойбут аһыырга-сииргэ анаммыт аҕыс иилээх-саҕалаах айгыр-силик аан ийэ дойдум иччитэ, аһыныылаах санаалаах алгыстаах тыллаах арылы мичил аан алахчын хотун эбэм. Хоргутан хомойон, түөрт соҥ сүллүгэскин төлөрүтэн, үөһэттэн үргүөрү үргүтэн, алларааттан аргыара аргытан, алаһа дьиэбин айгыратар аан ийэ дойдубун аймыыр буолаайаҕын? Күн айыы улууһун көстүбэт бииһин күөмчүтүттэн, көмүскүү харыһыйа аан ийэ дойдубуттан аттанар күнүм буолла. Аал уотум, алаһа дьиэм, аан ийэ дойдум иччилэрэ, быдан үгүс дьылларга быралыйбат бырастыы буоллун, өлбөтөхпүнэ, өспөтөхпүнэ, үс төгүрүк сылынан эргиллиэм. Өлөн-сүтэн хааллахпына, кутум-сүрүм иккилээх баччыр оҕо саҕа дьэс эмэгэт буолан холумтаным түгэҕинэн күөрэйэн, ытаан-соҥон ааһыахтын. Оттон үчүгэйдик сырыттахпына, бастыҥ өһүөм төбөтүгэр батары ыппыт түүлээх оноҕоһум түүтэ тупса торолуйа туруохтун, диэт, сындыыс сулустуу сыыдам сырыылаах, куһуурар-иһиирэр кускуйа куо кымньыытын күөйэ харбаан ылаат, тойон сэргэтигэр тоҕус төгүл туомтуу баайбыт, эһэ хара атын күн сардаҥата көнтөһүн түргэн үлүгэрдик төлө тардан, дьэллик ый тэһиинин илиитигэр иилэ быраҕаат, иҥэһэтиттэн тэбинэн миинэр миҥэтин тардыстар талаһатын өрөгөйдөөх үрдүк мындаатыгар халдьаайы тыа хара уларын курдук халыарыйан тахсан халлаан мөҥүөн ыҥыырыгар хап-чип гына хатана түһээт, сардаҥалаах сайыҥҥы күн сар күөс хайаҕын саҕа самалдьыйа дьалкыйыһан тахсыытын диэки салайа тутта да, тардыстар талаһатын миинэр миҥэтин күүстээх күөнүттэн күөс кэриҥэ эти көҥү тиҥилэхтээтэ. Куһуурар-иһиирэр кускуй куо кымньыытынан хаппар куҥуттан хабыы күөсэти хайы дайбаата, кымньыылыах өттүттэн кырбас кэриҥэ эт кыыраттыар диэри кымньыылаан кууһуннарда. Эһэ хараат барахсан түөрт түөрэм туйаҕынан түөрт хаардаах бугул саҕа тоҥ буору тоҕу тэбинэн тоҕус булас уйуллаах оҥочо долгун кутуруга суос соҕотохто субурус гынна. Сэттэ былас тибиилээх сиэлэ тэлэмэх туос курдук тэлээрбитинэн барда, үс былас үөрбэ көмүс көҕүлэ үрдүк былыт үрдүнэн өрүкүйбүтүнэн барда. Өтөҕүттэн өнүйэн, тиэргэниттэн тэлэһийэн, толоонуттан туораан, алааһыттан арахсан, атын дайды тардыытыгар киирэн, аллараа дайдыны алларастатан, үөһээ дойдуну үөгүлүтэн, аан ийэ дайдыны атыйахтаах уу курдук аймаан, Туруу бараан дойдуну тордуйалаах уу курдук долгутан, ох сиппэтинэн уорааннаахтык уурдаран оҕустаран, сындыыс сулустааҕар сыыдамнык сыыйылла көттө. Сулбу түһэн ыастаах кустук оноҕос курдук ыйылыы көтүтэн иһэн көрөн-истэн дьэргэлдьиттэҕинэ, Күн улууһун күүстээхтэрэ күрэс былдьаспыт, айыы аймаҕын ааттаахтара аат миҥэ алдьатыспыт, илиэһэй бииһэ иэнигийбит, абааһы аймаҕа адаҕыйбыт, кырыыс бөҕө кыттыспыт, кыа хаан бөҕө тохтубут, иһиирэ турар илбистээх, улуйа олорор оһоллоох, өһөх хара былыт өрүтэ мүөмэхтэспит, уот субурҕан чаҕылҕан быһыта курбуулаабыт, уордаах этиҥ тоҕута дьааһыйталаабыт, күөх төлөн күлүмнүү өрүкүйбүт, Холлоҕос быһаҕаһын саҕа кураа уот сүүрэкэлээбит, кыргыһыылаах кыладыйа хаан хотун көстөөх сиртэн килэдийэн киэбирэн көһүннэ. Хайа бэйэлээх аан дайды алдьархайдаах арҕаһыгар туох бэйэлээх туруу бараан дойду оһоллоох оройугар охсулуннум диэн түөрт өттүн төгүрүччү көрдөҕүнэ, Содуомнаах суостуганнаах соҕуруу өттүнэн соһо чуоҕур хайа тулалаах, араҕас сылгы ардайдаах сиэлин арыйа баттаабыт курдук аар баҕах анньыллыбыт алгыстаах силиктээх аартык арыллан киирэр эбит. Аргыардаах алдьархайдаах арҕаа өттүнэн адаар таас хайа дьайыҥнаах абааһы аймаҕа адаҕыйар, илиэһэй бииһэ иэнигийэр, сыа сыналыйбыт, эт энэлийбит, субай хаан сүүрүгүрбүт, хара хаан халыһыйбыт, аҕыстаах-сэттэлээх атыыр сылгы хааннаах хабарҕатын хайа баттаан баран хантаччы уурбут курдук, хабарҕа кэрдииһини хабырҕал хара хаан дьаргыстай аартык таҥнары халыһыйан киирэр эбит. Холоруктаах силлиэлээх хото өттүнэн хоҥорой дьуорсун тумул буодьулаах, кунан оҕус куолайын кудумньу быһа баттаабыт курдук хоролҕон хара аартык куолларыйан киирэр эбит. Итии салгыннаах илгэ быйаҥ эркиннээх, эҕэрдэлээх илин өттүттэн эргэнэ харатыы эҥэрдээх, иэйэхсит бииһэ иэнигийэр, айыы аймаҕа арҕастар, сэттэлээх сиэр сылгы сиэллээх кутуругун силэйэ-бурайа баттаабыт курдук сэһэҥҥэ киирбит симэхтээх дьэрэкээннээх сиэги дьаҕал аартык силэллэн түһэр эбит. Бу өлөрсүүлээх үлүгэрдээх өлүү дойдутун өйдөөн-дьүүллээн көрдөҕүнэ, 99 толуу бухатыыр тоноҕоһун уҥуоҕа тутулуктаах, 30 улуу бухатыыр ойоҕоһун уҥуоҕа хараҕалаах, дэриэспэ таас муосталаах, сымара таас сыҥаһалаах, кыыс-дьахтар кыа хаана кырааскалаах, уолан киһи субай хаана садырыыннаах, сурахтаах бөҕө суураллыбыт, ааттаах бөҕө алдьаммыт, эттээх бөҕө эймэнийбит, сындааһыннаах бөҕө сындалыйбыт, быһый бөҕө бытаарбыт, бөҕө-бөҕө мөлтөөбүт, түөстээх бөҕө түҥнэстибит, сүһүөхтээх бөҕө бүдүрүйбүт, уохтаах бөҕө уҕарыйбыт, усталаах бөҕө умсубут, эҥинэ бэйэлээх иин курдук иҥнэстибит, ааттаах даҕаны аан курдук алдьаммыт, үтүө бөҕө үөрэҕэстэммит, бэрт бөҕө бэттибит, чэгиэн эт сэймэктэммит, чиргэл уҥуох тоһутталаммыт, кылгас уҥуох кыдьымах курдук кыйгылланан кырыытынан кыстаммыт, уһун уҥуох уу аҕалбыт урусхалын курдук уһаты-туора ууруллубут, Көҕүс хаана көҥүс үрэх курдук күрүлүү-харылыы сүүрүгүрбүт, хара хаан хайдыы үрэх курдук халдьыгырыы-кулдьугуруу халыһыйбыт, субай хаан сиҥнии үрэх курдук дьиһигийэ-дьэргэйэ дустубут, бөлүөх хаан бадарааннаах төбөҥ уоҕа дулҕалаах, моойдоох баһынан дьуолка охсуллубут, хаалдьыктаах төбөнөн хайгыа саайыллыбыт, кырыыс бөҕө кыттыспыт, мун бөҕө буулаабыт, дьаныар бөҕө дьайыҥнаспыт, ыар ынчык ыҥсалыйбыт, дириҥ эҥэлгэн эҥсэлийбит, кырыктаах биилээхтэр кырыыларынан кыстаммыт, унньуктаах уһуктаахтар ойоҕосторунан ууруллубут, саабылаан батыйа сатала суох дьаарыстаммыт, өргөстөөх кылааннаах үрүт үөһэ үөмэхтэспит, улуйа олорор оһоллоох, иһиирэ турар илбистээх, оһол уола обот соллоҥ, уот солуонньай обургу, уһун күн уонна тиэстэн, өһөх сиэн өл хабан үөрэн-көтөн өрөгөйдөөн тахсар. Илбис кыыһа иирэр эмэгэт, кубулҕат дьибилгэт, куо кустук тойобургу, кылгас күн сэттэтэ дьиэгинэйэн киирэр, иһэн-аһаан, иирэн-кутуруйан, иэрийэн-куоруйан ааһар, илэ сылдьар иччилээх, сүөдэйэ сүүрэр сараһыннаах, арбайа барыҥныыр абааһылаах, алдьархайдаах аат айаҕа аһыллыбыт, абар-дьабар суостаах, албан дьоһун ааттаах, өлөрсүүлээх үөлэх хаалах тумулга, Кыргыһыылаах кыладыйа хаан хотуҥҥа, охсуһуулаах уот чупчуйа буолакка, саастарын тухары бииргэ сылдьан үс дойду үтүөлэрин үтүмэн үгүһү өлөрбүт, абааһы аймаҕын ааттаах адьырҕалара үс ини-бии урдустар, уот урбалдьын, тоҥ дуурай, күүстээх күпсүүлэ, кыргыһыыга миинэр кыһыл буулуур, охсуһууга миинэр охсурга сүүрүк, оонньууга миинэр улаан дьоруоттаах, кылааннаах уһуктаах кыыс Ньургун бухатыыры үһүө көмөлөөн үрүт күүһүн өһүлэн, алын күүһүн айгыратан, 88-та ат гыннаран, 99-та туруйалатан тобуктатан, сэттэ сиринэн сиикэй сырҕаннаан, уон сиринэн оспот ойбон баастаан, өлөрөллөрө субу буолан, умса төннө түһэрэн эрэллэрэ эбит аххан. Эһэ хара аттаах Элис Боотур обургу ону көрө түһээт, кыыһырар хаана кыынньан барда, уордайар хаана оонньоон барда, көмүскүөх санаата күөстүү күллэ. Икки хараҕын уота уоттаах хатат уотунуу таҥнары сардыргыы, ыраахтан ыһыытыы-хаһыытыы, ыкхайа түрдэрэ истэ. Көр бу, көр бу, буор маҥалайдар, бурҕалдьы сотолор, улуу күтүрдэр, уоллуҥ сирэйдэр, сирэйдээх буолан саатыаххыт дуо, ити биир кыыс оҕону үһүө көмөлөөн үөмэхтэһэн кыайан-хотон эрэргититтэн киһиргээн киэбирэн кирсигит быстаары турар дуо, кэридэктэр Айан киһитин аралдьытымаҥ, суол киһитин тутумаҥ, тарҕаһа тардыҥ, тыыҥҥытын иһиллиэм, тымыргытын тардыам, дьиккэрдэр, диэтэ. Онуоха туран улахан убайдара уот урбалдьын обургу охсуһарын быыһыгар саҥалаах буола сырытта. Аар-дьаалы, аар татайын оҕолоор, мин бэйэлээх кэргэнинэн кэмчи буолан кылааннаах уһуктаах кыыс Ньургун бухатыыры тэҥнээҕим буолуо диэн ойох ылан олох олороору эйэннэн этэн көрбүппэр олох буолуммакка Охсуспуппут үс төгүрүк сыла оруобуна бүгүн томтойо туолла. Таһыйан тараах иэннээн, кумалаан кулугур кулгаахтаан, ат курдук айааһаан, сылгы курдук сыһытан, ахсымын аччатан, дохсунун торутан, тэллэххэ сытар тэҥнээх доҕор гынарым буолуо. Биһиги диэтэх дьон илиибит эрчимирэн, охсорбут уорааннанан, тэбэрбит чиҥээн, тыыммыт ыараан турар. Ким да кэллэ диэн кэннибитинэн кэхтибэт, туох да бэйэлээх туһаайда диэн туппуппутун торуммат дьоммут. Бэйэҕин былдьатаайаҕын, олох чугаһыы да сорунума нойоон, диэтэ. Өлөрсөргө үлүһүйбүт өлүү уолун үлүгэрдээҕэ. Эһэ хара аттаах Элэс Боотур обургу иҥнэн-толлон туруох эр бэрдэ буолуо дуо, кэллэ да кылааннаах уһуктаах кыыс Ньургуну халбарыччы анньаат, хахайдыы хапсыбытынан барда, Охсуһуу гиэнин ороскуоттааҕа, кыргыһыы гиэнин кырыктааҕа, өлөрсүү гиэнин үлүгэрдээҕэ дьэ манна күөдүйдэ. Үс ини-бии илиэһэйдэр соҕотох сордооҕу сотору соһор инибит диэн суулаах эккэм сыырбыт сутаакы бөрө курдук үгэргии, үгэргии үс өттүнэн үлтү сынньан үөмэхтэһэн бардылар. Кырыктаах биилээхтэрин кыыннарыттан сыыйыта тардан ылан кылана-кылана Кырбаһан иһэннэр кылааннара сынтарыйан кыыраталаан кэбистилэр, оботтоох биилээхтэрин уһулута тардан ыланнар уһуутаһа-уһуутаһа уу дьулайдарыгар охсуһан иһэннэр тоһута дайбааннар туорута илгэн кэбистилэр. Өргөстөөх уһуктаахтарын төлүтэ тыытан ыланнар үөгүлэһэ-үөгүлэһэ өтөрүтэ түсүһэн иһэннэр үлтүрүтэ кумалааннар үрүө-тараа ыһан кэбистилэр. Кылана түһэн баран, кыһыл илиилэринэн кырбаһан киирэн бардылар, эккирэтиһэ түһэн баран, эт сутуруктарынан илдьи эттэспитинэн бардылар. Балтаана уус балтатын тыаһын курдук баллырҕаччы охсуһан, өһөх хара уус өтүйэтин тыаһын курдук үлтү эттэһэн, Сүнньүгэ сүллүгэстэһэн, оройго охсуһан, чабырҕайга дайбаһан, чаҕырҕатыһа турдулар. Ийэ көлөһүннэрэ иэннэринэн иэнигийдэ, аҕа көлөһүннэрэ арҕастарынан айгыһынна. Тэгил дойдуттан тэҥнээхтэр түбэсиһэ тэмтэҥнэстилэр, хол дойдуттан холоонноохтор ходьоҥноһон Холбуут холоһон, хаҥыл күүс мээрэйдэһэн улуу дойдуну уу курдук оломноотулар, отун-маһын үлтүктээтилэр, тоҕус түүннээх күн устата тохтоон уоскуйан турбакка тор тэһииннэрин тардыһан, торҕо уодьуганнарын тутуһан, оройдорун ойбонноһон, чэчэгэйдэрин тэсиһэн, чэгиэн эттэрин сэймэктэһэн, чиргэл уҥуохтарын тоһутуһан, кыһылларын көрө-көрө кырылыы кыынньан, хааннарын көрө-көрө харсыларыттан тахсан, Эттэрин көрө-көрө иирэн илбиһирэн, илин өттүлэригэр иккилээх оҕо саҕа илбис кыыһын илэ иэритэн, ойоҕос өттүлэригэр олорор оҕо саҕа оһол уотун олох супту нолутан, суоллар эт суолтатын санаабакка, тохтор хаан туһатын өйдөөбөккө, Тоһуттар уҥуох тускутун толкуйдаабакка, быстар тыын былдьаһыгын ырыҥалаабакка, өлөр өлүү үлүгэрин өйдөөбөккө, тыын сирдэрин таба туттараары Тигр курдук тиниктэһэ, сиэгэн курдук силиктэһэ, хахай курдук харсы-хабыры суох хапсыһа сырыттылар. Эһэ хара аттаах Элэс Боотур обургу сындалыйбыт сыралара быстыбыт улуу күтүрдэри тулутуох бэйэлээх буолуо дуо, тэптэҕин аайы тэптээкэйдэттэ, оҕустаҕын аайы туруйалатта. Абааһы аймаҕын ааттаах адьырҕаларын ый отун Тотхонугар ситэ тиэрдибэккэ өлөрөн-өһөрөн кыа хааннарын кыыс бэрбээкэйинэн кэстэ, айыылаах-харалаах эттэрин хааннарын ыйыһыаҕа гынан ыста, күн күдэгинэ гынан көтүттэ, улахан убайдарын уот урбалдьын обургуну тиэрэ быраҕан түөһүттэн тэбинэн туран сүллүүлээх сүрэхтэри хайҕахтаах хара быардары тыынар тыҥалары холбуу-хостуу тардан ылаат, үҥүүтүн төбөтүгэр үөлэн өрө уунан эрдэҕинэ, Илбис кыыһа иирэр эмэгэт Куо кустуктай обургу кэнниэр кэлэн кэтэспит ырааппыт эбит, үҥүүтүн өргөһө кубарыс гына түһүөр диэри супту борохсон ылла. Аҕыйахтык айах тыаһа чамырҕаата, икки түстэ куолай тыаһа куллурҕаата, онтон ордоо добун халлаан оройун диэки үрдүк былыт үөһээ өттүгэр махтанар-махтайар, алгыыр-айхаллыыр саҥата иҥсэлээхтик-мэҥнээхтик эйээрэн иһилиннэ. Иһилигим, таһылыгым, иэхэйигим, чуохайыгым, эргиэнигим, урбаанньыгым эминэ туомуй, сиэбэтэҕим сэттэ хонно, аһаабатаҕым аҕыс хонно, топпотоҕум тоҕус хонно. Улуу бухатыырдар умсараҥҥын уо-чаап гынным, уоһум-тииһим уҥунуохтанна, инники да өттүгэр эҥинэ бэйэлээхтэри, иин курдук иҥнэрэн иринньэхтэри иитэр, аныгы да өттүгэр албын дьоһун ааттаахтары аан курдук алдьатан ааспыты аһатар, Үйэҥ тухары үтүө бэйэлээхтэри өлөрөн-өһөрөн, үссэннэрэ сылдьар үтүө киһи буол, куруутун даҕаны кыа хаан олбохтоох кыргыс киһитэ буол, оптомноох олоҕу олорума, оттоох ороҥҥо утуйума, хотун ойоҕо хоонньоһума, төрөтөр оҕону төлкөлөөмө, иитэр сүөһүнү күрүөлээмэ, өлүөххэр диэри өлөрсө сырыыт диэт, туу туһах булдун сии үөрэммит хара суор халлаан сырдыыта хааҕыргыы көтөрүн курдук кини баран иһэр сирин диэки халаахтыы көтө турда. Кылааннаах уһуктаах кыыс Ньургун бухатыыр күлүмнүүр күн кыыһа Күөгэлдьин удаҕаны ыраах да буоллар ыҥыра охсон, үрүҥ илгэни иһэн, үтүөрэ охсон үөрэн-көтөн өрүһүйбүт үтүөлээх киһитигэр махтана манньыйа турда. Эһэ хараттаах Элэс Боотур тойон убайым Тус бэйэҕэр тоҥ күөҥҥэр тоноҕостоох бэйэм тоҥхолдьуйан, дорообо буоллун, эн бэйэлээх суон модун сураххар уруй-туску буоллун, албан дьоһун ааккар айхал-мичил буоллун, өлөртөн өрүһүйбүт үтүөҕүн-өҥөҕүн үйэм тухары өйдүөм, өлөр хаалар күҥҥэр өрүһүйүөм, үтүөнү үтүөннэн төлүөм, ыксал күммэр ыҥырар буолаар, диэтэ. Үс төгүл үҥкүрүс күөлэһис гынаат Чаан олгуй саҕа төбөлөөх, икки алтан солуур айаҕын саҕа ис уоттаах, эрили дьэҥкир харахтаах, былас ордуга түөс аҥаара дьойуо хара тумустаах, күнү күлүктүүр күкүр хара кынаттаах, саабылаан батыйалары таҥнарыта саайталаабыт курдук тимир тиһилик хотоҕойдоох, Харалаабыт хотуурдары хардарыта туппут курдук хара дэгиэ тыҥырахтардаах, арбыйа тимирдэри адаарыччы саайталаабыт курдук атара дуорсун кутуруктаах, үс хос тимир чыллырыыт түүлээх, үс сиринэн туос ала өксөкү кыыл буола охсон, үрдүк мэҥэ халлаан үрүт өттүн диэки өрө көтөн күйгүөрэ турда. Саталаах салгыны сапсыйан көттөҕүнэ хонноҕуттан быттыгыттан холлоҕос быһаҕын саҕа кутаа уоттар кумаланы тоҕуннулар, көй салгыны көҥү дайбаан, күлүмэхтик көтөн күүгүнээн, көрүөх бэтэрээ өттүгэр көстүбэт буола оҕуста. Эһэ хара аттаах Элэс Боотур маҥай аллаахтар айан киһитин аралдьыттылар диэн абара санаан, суол киһитэ суолун тобулаары, айан киһитэ айанын тэлээри, аналлаах атын соргулаах соноҕоһун итии куйаас тыыннаах Илгэ быйаҥ эркиннээх эҕэрдэлээх илин халлаан иитин аана саманан буолаарай диэн салайа баттаат, 77 силлиэ боллоох сирдьиттэнэн, 88 аан халарык аргыстанан, 99 дохсун буурҕах доҕордонон, ыастаах кустук оноҕос курдук ыйылыы көтүтэн, Түүлээх ох түргэнник түһэн, илин өттүгэр иккилээх оҕо саҕа Илбис кыыһын илэ иэритэн, кэлин өттүгэр түөртээх оҕо саҕа Кэнтик төрдүн кэмэ суох кэҥэлитэн, ойоҕос өттүгэр уоннаах оҕо саҕа оһол уотун олох субу онолутан, уруккутунааҕар уон төгүл уорааннаахтык уурдаран оҕустаран, ох сиппэтинэн уһулу түһэн, омуннаах айаны. Оройуттан тутан, күүрээннээх айаны көҕүлүттэн харбаан, күлүмнүүр күн көстө тахсыытын диэки көтүтэн истэ. Тус илин диэки тыаллыын-халарыктыын, бурҕалыын-буркуннуун тоҕо кудулутан тохтон соруйан түһэн бара турда. Аналлаах ата барахсан айаннаабыт ахсымыгар хаппыт сирдэри хатарбар үмэ курдук хайыта атаралаан, эниэ сирдэри иэдьэгэй курдук ибилитэ үктээн, быллаар сирдэри быһыт курдук быһыта кэһэн, тоҥ маһы Тот боруу курдук тоҕо көтөн, ириэнэх маһы иэн иҥиирин курдук илдьи сыыйан, тоҕус тулхадыйбат кулугулаах, толомон суолу тобулан, аҕыс халбарыйбат харалалаах аартык хатыҥы арыйан, сэттэ дьиппиэһиннээх сиэллээх сиэги маҥан суолу силэйэн, Көмнөхтөөх суолу көтөҕөн, дьаҥхалаах аартыгы арыйан, итии куйаас тыыннаах, илгэ быйаҥ эркиннээх, эрдэҕэс улар түөһүн түүтүн курдук эбирдэнэн көстөр эҕэрдэлээх илиҥҥи халлаан ис эҥийэтин диэки илбиһирэн имэгирэн айаннаата. Эһэ хараттаах Элэс Боотур обургу ити курдук айаннаан сэнньэкэ хайалара сиибиктэ ох курдук Сиҥнэри кэстэрэн ааспыта, силлиэ буурҕа буолан сирилэччи силбиэтинэ хааллылар, очуос таас хайалара тоҥ туос курдук тоҕута көтүтэн ааспыта, таас тобурах буолан табыгыраччы тамнааттана хааллылар, дэриэспэ таас хайалара дэлбэритэ тэптэрэн ааспыта, таас тибии буолан тиҥинэччи тибиирэ хааллылар. Күннэри-түүннэри күлүмэхтик көтүтэн, төһө-хачча барбытын бэйэтэ да билбэтэ, кыһыны кырыатынан, сааһы сыдырыынынан, сайыны самыырынан, Күһүнү өксүөнүнэн билэн, күүрээннээхтик айаннаан, көтөр кынаттаах үстэ сымыыттатылаан, үстэ саараан тиийэр, сүүрэр атахтаах тоҕута тугуттаан, тоҕоон тохтоон тиийэр тэгил дойду түгэҕэр тэбилиннэ, сынньана түһээри сис оройугар толуу төгүргэс таһыгар тохтуу биэрдэ, үөлэс үүтэбит Төҥүргэс көҥдөйүнэн күөх торҕо буруо бур-бур бургучуйан буруолаан буккуруур, ботур-итир кэпсэтэр саҥа бу баар курдук иһиллэр. Истиҥ кэпсэтиини иһиллээн иһийдэ, иһирдьэ эмээхсиннээх оҕонньор ис сүрэхтэриттэн иэйэн былыргыларын, билиҥҥилэрин, ааспыттарын, аныгыларын ахтыһа-ахтыһа астык баҕайытык аһыы олороллор эбит. Үөлэс үүтүнэн өҥөйөн көрбүтэ, көп түүлээх, күөх тииҥ уорҕата сонноох, Өрөһөтө ыстааннаах, кэлин тыһа этэрбэстээх, илин тыһа үтүлүктээх, тииҥ баттаҕа бэргэһэлээх, быччаччы көрбүт быыкаа оҕонньор сир түннүгэ сээркээн сэһэн сэһэнэ киирэн сэксэллэн олорон, эдэр эрдэҕинээҕитин эргитэ санаан эмээхсинигэр этэр эбит: Күөгэйэр күммэр киһи барыта кэрэхсиир киһи да киһи этим. Эдэр эрдэхпинэ этим-хааным сэргэҕэ, сураҕы-садьыгы суһаллык истэрим, солуну-соһуччуну суудайан билэрим. Билигин даҕаны бу да буолларбын барыны-бары билэ истэ олоробун. Бу туох ааттаах алдьархайдаах аан талҕа аан дайдыны алдьатыах курдук таҥнары сатыылаата. Бу туох үлүгэрдээх сордоох силлиэмэтэ Сири-дойдуну сиҥнэриэх курдук сэллээбэккэ силлиэрдэ, бу ханнык бэйэлээх хаардаах-самыырдаах хара хапсыыр хахайдыы хаһыырда, туох иэдээннээх кулан буурҕата күннэри-түүннэри куугунуу ытылынна. Эмээхсиним эрэйдээх эн тугу билэн көрөн олороохтуугун, сааһыҥ тухары миигин эрэ ас курдук мыынарыҥ, таҥас курдук сирэриҥ эрэ баар. Бу буор сир баараҕай баҕаната, туруу бараан дойду тулхадыйбат тулааһына Эһэ хараттаах Элэс Боотур обургу үс балыстарын үөс тардар обургу уоран-талаан барбытын ириэнэх суолун ирдээн, тоҥ суолун тордоон, омуннаах айаны оройуттан тутан, күлүмэх айаны көҕүлүттэн харбаан, улуу дойду улаҕатыгар охсуллубут тэгил дойду түгэҕэр тэбиллибит. Үөс тардары эккирэтэн үс төгүл өлө-өлө тиллииһи, кэлин уһугар тиийэн кыайыылаах кини буолууһу. Эһэ хараттаах Элэс Боотур обургу былыргы мин күөгэйэр күммэр да тиийбэтэр, дьэ кырдьык даҕаны көстөр да көрүҥүнэн киһи ааххан эбит, диир. Онуоха кытта кырдьыбыта кыыһыран килбигинэйэр баҕайыҥ баара. Билиҥҥэ диэри бэрдимсийэн быһа сытыйар, кыратык куһаҕанын билиммэт. Кэм да киһиргии олорор, ким кырдьыктаныан диир. Эһэ хараттаах Элэс Боотур истибэтэҕин истэн көрбөтөҕүн көрөн били диэн бэркиһээтэ, сөрү диэн сөхтө. Көр, итиччэ кып-кыра эрээри киһиргэһин көрүҥ, ол эрээри бэрдимсигин бырахтахха, бэртээхэй да оҕонньор эбит, эчи барыны бары билэн-көрөн түһэн, билбитэ-көрбүтэ түргэнин дии санаат эмиэ ахсым айаны айаннаабытынан барда, улуу дойду улаҕатыгар охсулунна, тэгил дойду түгэҕэр тэбилиннэ. Өр да, өтөр да барбытын билбэтэ, биирдэ өйдөөн көрбүтэ, күөх торҕо буруо унаарбыт киһи сүөһү бөҕө тоҕуоруйбут кэрэ бэйэлээх киэҥ сир кини иннигэр үс күннүктээх сиртэн хотун дьахтар туһахтатын курдук туналыйан туйааран көһүннэ. Көстүбүт сири өрө-өтөр гыныах бэйэлээх эр бэрдэ буолуо дуо, сотору соҕус үтүө сиргэ кэлэн өҥөс гына түстэ. Аҕыйахтык атаралаат, ааттаах сир үрдүгэр кэлэн, адыылаан анааран арылыччы көрөн турда: «Дьэ, кырдьык даҕаны үтүө сир эбит, сир гиэнин сиэдэрэйэ, бастыҥа, мааныта манна баар эбит. Туруйа кыыл тоҕус күннээх күнү мэлдьи тура көтөн, тулатын булбакка лоҥкуначчы хаһыытаабыт, тобураҕа толону тохтоппотох туналытта маҥан толоонноох, кыталык кыыл кырыйа көтөн кытыытын булбакка кыҥкыначчы таабыт, Кырдьыгы кыырпаҕа сыһыарбатах кылбаарытта маҥан кырдаллаах, ача от дьарҕаалаах алтан от киэргэллээх, араҕас таала хонуулаах, ааттаах үтүө алаас аҥааттан айгыстан аҥалдьыйан көһүннэ. Дьэ, кырдьык даҕаны, алгыстаах силиктээх аан ийэ дайды хабайар хабар тото, ойон тахсар күннээх орто түһүлгэ дойду дьуларыйар оройо, тохтуур туруйалаах, кыстыыр кыталыктаах, Барбат бараахтаах, быстыбыт былдьырыыттаах, дьиэтийбит дьиэрэҥнээх, көппөт көҕөннөөх, тумнубат туллуктаах, аралдьыйбат арылыастаах, өрөөбөт өтөннөөх, кэрээбэт кэҕэлээх, көҥүл көрүлүүр күөрэгэйдээх күннэтэ күөрэй ойор, күлүм-мичил күндү күннээх, түлэй бараан түүн иэнэ сырдатар тунал маҥан ыйдаах, Кэлэр үйэлэргэ кэнчээригэ быстыбат кэрэ кэскиллээх, килбиэннээх киһилээх, үгүс үйэлэргэ үөскээн төлөһүйэр өҥ тала үтүө сүөһүлээх, охтор баранар мастаах, уолан сүтэр уулаах, уостан бүппэт уйгулаах, сир гиэнин сиэдэрэйэ, ситэн-хотон силигилээн сириэдийэн, дойду гиэнин долгуруута туругуран тупсан турар эбит. Бараммат-хороммот барҕа баайдаах, дириҥ далай курдук дохсун тоттоох дойду эбит. Сыһыанынан кэмнээбит сыспай сиэллээх сырдык ыраас түүлээх, сылгы сүөһүтэ халлаан сулуһунааҕар халыҥ үгүс. Хонуунан холуйбут хоһуу иһэҥэй түүлээх, холоҥсолоох сыттаах, хоноҕор муостаах, ашаахтаах туйахтаах анах сүөһүтэ сир дулҕатынааҕар дэлэй элбэх эбит. Ааттаах алаас арҕаа өттүгэр кэрэ бэйэлээх сир килиэдийэр сир киинигэр, дьоһун үтүө сир дьогдьоҕор саалыгар, туйгун сир туналыйар туһахтатыгар үс муус маҥан моҕол ураһалар үс күннээх сиртэн куба курдук кылбаһан кынтайан көстөллөр эбит. Ол аҥаат-муҥаат аҥаарыйбыт айгыстыбыт ааттаах алаас хаҥас өттүн хараҕын кырыытынан көрдөҕүнэ, тоҕус ураанньыктаах туорай маҥан тумул тымныы тыал түспэт буобура нусхал булуҥугар саталаах салгын сайа охсубут кистэлэҥ кэтэҕэр киис кэрэ хонуута Төрдүс ураһа туналыйан турар эбит. Эһэ хара аттаах Элэс Боотур хотугу хоннох диэки хаамтаран хочоруҥнатан, сиэллэрэн сэгэлдьитэн эрдэҕинэ, кугас кулун көхсүн тириитэ сонноох, өрөҕөтүн тириитэ ыстааннаах, кэлин тыһа тэрбэстээх, илин тыһа түлүктээх, кулун баттаҕа бэргэһэлээх, кутуруга дэйбиирдээх, сутука курдаах, уонча хаамыыга Тэбэр оччугуй ох саалаах, быһах саҕа батыйа дуомнаах, үөл титирик үөрбэ үҥүүлээх, толунньаҥ курдук сирэйдээх, тобук курдук сүүстээх, маадьаҕар атахтаах, мааһайбыт быһыылаах, чох курдугунан чоҕулуччу көрбүт, бэлэстээх бэрдэ, айахтаах атыыра, сорукка сылдьар сорук боллур уол сордоох, таакаллыбыт быһыылаах, таҥкаҕар уҥуохтаах, тааҕыылаах убаһа атынан көлүччэ кытыытыгар куска үөмтэрэн кутуйах курдук куй кутугулдьуйан иһэн кинини көрөөт түһээт үс ураһа диэки үөгүлүү-үөгүлүү үөһэ тэстиэҕинэн киргил көтөрүн курдук кэрдиэх тэлбиэх ойутан иһэн саманнык диэн саҥалаах буолла сол курдук диэн сонуннаах буола истэ Уһулаатаҥ, уһулаатаҥ, уруй-туску буоллун, улуу кэскил олохтоннун, аһылаатаҥ, аһылаатаҥ, айхал-мичил буоллун, айгы-уйгу булааттын, көрбөтөхпүн көрдүм, истибэтэхпин иһиттим, күн айыы аймаҕын күлүмэх күүстээҕэ күтүө тоҕо буолаары көтүтэн иһэр курдукчай, кыаҕыра байбыттар кытыгырас бараанчайдар көрөр хараххыт сабыллан, истэр кулгааххыт бүөлэнэн, биттэнэр биккибэттэн, түһүүр түлгүт түҥнэстэн, тугу да билбэккэ тууйуллан тумнастан түҥкэлийэн олороҕут. Көҥөнөн олоруоххут дуо, күтүөт оҕо барахсаны күндүлээн-маанылаан күндүтүк көрсүҥ, ураҕас тиийбэт уйгу-быйаҥ улуу уруутуна тарыытына түргэн үлүгэрдик. Тэрийэ охсуҥ, чэй түргэнник тахса тардыҥ дии-дии күөдэл ойутан иһэн күөл уҥуортан кыйдыы-хайдыы истэ. Хоту ураһаны көрдө көрбүтүнэн куртуйахтыы көтүтэн куобахтыы ойутан олох чугаһаан эрдэҕинэ уҥа ойоҕоһугар оонньооҕун Онньоҕунан барбыт олооччулаах, тырыттыбыт таҥастаах, ынах быата курдаах, ынайбыт истээх, арбайбыт астаах, буолускай курдугунан болтооруччу көрбүт, дьэс алтан курдугунан дьэлтэччи көрбүт, хараҕын ириҥэтэ хамыас холобурдаах, сыыҥа сыраана сынньылыйбыт, сыта-сымара аҥкылыйбыт, сирэйэ-хараҕа сиритэ элэйбит, 70-ун сиппит симэхсин эмээхсин эрэйдээх кини диэки чарапчыланан турулус-илилис көрө түһээт, тылын булас таһааран тыын быһаҕаһы тыынан, икки этэрбэһин быата иэнин ибили таһыйан, көрбүтүн-истибитин кэпсээн кэҕийэ охсоору ураһа диэки уулааҕынан-хаардааҕынан көрбүтүнэн чоҥкучах ойон чохчооруҥнаан иһэн силистэн иҥнэн, сирэйин быһа түһэн, ый-хай бөҕөтө түһэрэн ыллыы-туойа, ыһыытыы-хаһыытыы ыһа-тоҕо сытта. Көрбөтөхпүн көрдүм, истибэтэхпин иһиттим, күнү таһаарар күөрэгэйдэрбит, күндү көмүс чыычаахпыт, сырдык сыдьаай сэбэрэлээх сыралыма куоккубут, килбиэннээх аатын туһугар күн айыы оҕотун күлүмэх күүстээҕэ көмүскүү харыһыйа көтүтэн иһэр курдук чай. Көрө-көрө охсуоҥ, уой татай. Уҥаары гынным, удьааҕа уута, хамыйахха хаанна, диэт Уһуутаамахтаан иһэн уҥан тойтос гынан хаалла. Эһэ харааттаах Элис Боотур тобураҕа толону тохтоппотох туналҕаннаах тусаһаларын туналыйар туһахталарыгар тиийэн, тэһии ат сылгы сиэлэн дьиһигийэн тиийбэт, чэҥи сыһыарбатах чэлгиэннээх чигдилэрин килэдийэр киинигэр баргыйа олорор Бар дьаҕыл кыыллаах бастыҥ сэргэлэригэр эһэ хара атын барбат гына баайан баран, тунал маҥан ураһаҕа тиийэн, аарыктаах аанын аргыый арыйа баттаан киирэн иһэн көрө түспүтэ, кэтэҕириин ороҥҥо киирэн эрэр күн килбиэнин курдук кэрэ бэйэлээх тахсан эрэр күн сардаҥатын курдук сырдык сыдьаай сырайдаах, тыыннаах сибэкки курдук тырымныы мичилийэр, көрөртөн көрө сүөргү үчүгэй таҥас бүтэй тамана туналыйар, Эт бүтэй уҥуоҕа сандаарар, уҥуох бүтэй силиитэ дьалкыйар, таарыйдар эрэ киртийиэх курдук кэрэ сэбэрэлээх. Кини балыстара диэн баара дуо, 10 төгүл 10 ордук. Уу харахтаах утары кыайан көрбөт, олус үтүө дьахтар уун утары унаарыччы көрөн олорор эбит. Биһиги киһибит барахсан маннык бэйэлээх сүрэхтээҕи эрэ сүүйүөх, дууһалааҕы эрэ долгутуох дьикти үтүө дьахтар чараас-чараастык чыпчылыйбытын, минньигэс-минньигэстик мичилийбитин көрө түһээт, күлүмэх күүһэ көҕүрээтэ, сүрэҕэ өрүкүйдэ, сүһүөҕэ хамсаата, илиитэ-атаҕа утуйан уҥуоҕа халыр босхо баран, тыла эппэт кэлэҕэй, өйө өйүкү-төйүкү буолан, тугу да булан эппэккэ аччыгый оҕо курдук аан аттыгар аппайан турда. Аллараа көрөбүн диэн үөһэ көрдө, үөһэ көрөбүн диэн аллара көрдө. Ол курдук тугу да гыныан булбакка туймааран турдаҕына, били үтүө дьахтар күөгэйэн нусхайан кэлэн, уҥа илиититтэн ылан уҥар оҥҥо илдьэн олордон кэбистэ. Суон тиит сыҕаһалара улуу бухатыыры уйбакка бачыгырыы-бачыгырыы бэттэх барбытын сототун бөтөҕөтүнэн өрө өйөөн олордо, эчи урааҥхай орону уйуо да суох курдук улуу күтүрэ. Сырдык дьиэлэрин сыдьаайа, үрүҥ дьиэлэрин үрүмэччитэ, хара дьиэлэрин хараҥаччыта, былыттаах күҥҥэ быктарбатах, күннээх халлааҥҥа көрдөрбөтөх дьүһүннээх үчүгэйэ, дьүөрэлэһэн тэҥнэспэт сүрэхтээҕэ эрэ сүүйүөх, сөҕүмэр үтүө дьахтар, эһэ хараттаах Элэс Боотур иннигэр кэлэн, үүс кыыл тириитэ үрдүк нуоҕайдаах бэргэһэтин кэтэҕэр тиийэ кэҕис гыннаран баран, сүрэҕэ сөбүлээн, хараҕа хайҕаан, өҥүрүк-төгүрүк көрөн, өрөөбүт уоһун өһүлэн, хаас харах хамнатан, хоммут уоһун хоҥнорон, имин хаана кэйэн, истиҥ тылларын этэ, олунньу ыйдааҕы уулаабатах-аһаабатах улаан убаһа курдук уулааҕынан-хаардааҕынан унаарыччы көрөн туран, улуу уус умнаан чочуйан оҥорбутун курдук ураты үчүгэй уоһа тииһэ обуойуктана, субу курдук диэн сугул-игил тыына утуу-субуу кута турда. Эһэ хараттаах Элэс Боотур тойон убайым, тус бэйэҕэр тоҥ күҥҥэр тоноҕостоох бэйэм нуоҕайан, сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн, хаалдьыктаах бэйэм хаҥкыйан, үс хара бараа күлүккэр үҥэн-сүктэн, үүннээх ыҥыырдаах үтүө тылынан көмүскээ харыһый диэн көрдөһө-ааттаһа турабын. Ким хайа кэлэн кэс тылгын кэпсээтиҥ диэтэргин, сыа хаарга сылдьыбыта биллибэт, үрүҥ хаарга үктэммитэ көстүбэт, чаллах хатыҥы таҥнары туппут курдук айгыр-силик киистэлээх, ый ытарҕалаах, күн туһахталаах, күннээх таҥараҕа көстүбэтэх, былыттаах күҥҥэ быкпатах, сырдык сыдьаай сэбэрэлээх сыралыҥса куо диэммин. Өрөгөйдөөх үйэҕэ үөскээбит үөс тардар өһөх хабар обургу миигин ойох ылаары тохтоон суоруйан түһэн бүгүстээн сытыы сыабыт сыабытын сыымайдаан ахтаах арыыбытын амсайан Уйгу быйаҥмытыгар умсаахтаан, барҕа баайбытыгар маҥкырдаан күтүөттээн күскэйбитэ күн бүгүн үс төгүрүк сылын томтойо туолла. Ол устатыгар мин убайдарбын кытта үс төгүл охсуһан хайалара да кыайбата, эрбии биитин курдук тэбис-тэҥ буоллулар. Онуоха туран уолаттар уос омолуйбуттара, үөс тардар, өһөх хабар, Элэс Боотуру өлөрдөххүнэ эн өлөрүөҥ, эһэ хара аттаах Элэс Боотуру өлөрөн-өһөрөн баран, үс балыстарын үһүөммүтүгэр кэргэн аҕалан биэрдэххинэ, баар-суох мааны балтыбытын эн бэйэлээххэ этиһиитэ-охсуһуута суох эйэннэн-эккэннэн биэрэн ыытыа этибит. Урууну тардыыны уһатыма улуу күтүөр, түргэнник аҕалтыы оҕус. Бараргын кытта барҕа малааһыны бэлэмнээбиппитинэн барыахпыт. Бара оҕус, диэбиттэрэ. Үөс тардар өһөх хабара обургу өс киирбэҕэ дэлэтэ дуу үөрэн өттүгүн үлтү түһэ сыспыта, үөрүүтүттэн өрө эккирии-эккирии «Оо, ол иһин даҕаны үтүө дьон барахсаттар өттүктэрэ үүттээх, саннылара сайаҕас, санаалара сырдык, сыыһа этиэх бэйэлээхтэрэ буолуо дуо, бардыым, бардым» диэт, тутум атахтаах, луо бээгэй оҕуһун аҕыс атахтаах лиһир хара сыарҕатыгар лах гына олоро түстэ да, үөгүлүү түһээт суос-соҕотох субурус гынан хаалбыта. Барарын кытта барҕа малааһыны бэлэмнээбитинэн барбыттара. Сиртэн ситии саҕа ситимэ суох, халлаантан сап-саҕа тардылыктааҕа көстүбэт, күөрчэх курдук ытылла турар тимир килиэ ап-хомуһун ампаарын сир-халлаан икки ардыгар тип-тап тута охсубуттара. Сааһыгар атыыр оҕуһу аттыгар аҕалбатах, сэттэ субай ынах үөтүгэр үөр атыырын чугаһаппатах сэттэ кундул хаҥыл баайтаһын биэ, эдэр эмньик да эрдэхтэринэ эр киһиэхэ иҥээҥнээбэтэх сэттэ кыыһынан кырдьыбыт киҥ татыа дьахтар үс төгүрүк сыл ииктээбит ииктэринэн амаан айахтаан амсайбат аһыы аргы оҥорон бастыҥ остуолга ууран кини диэтэх кэлэрин кэтэһэн күүтэн олорбуттара Кэлэрин кытта бастыҥ остуолга олордо охсоот маанылаабытынан барбыттара. Ол улуу күтүр үс уһаат ииги иһээт, итирэн иирэн барбыта. Аһыыр да бокуойа суох ап-хомуһун ампаар диэки тоҕуста кылыйан тоҕуста ыстаҥалаан, онуһун оруобуна ап-хомуһун ампаар аһыллан биэриитигэр түбэһиннэрэн, иһирдьэ биирдэ буурдаан кэбиспитэ. Киирээт даҕаны кыыс бэрбээкэйиттэн муос хабарҕатыгар диэри ап-хомуһун өлүү ситиминэн ампаар ортотунааҕы хара баҕанаҕа хамса умнаһын курдук хам кэлгиллэн турарын бэйэтэ да билбэккэ хаалбыта. Ону эн бука диэн тыытар эрэ буолаайаҕын, ол улуу күтүр хараҥа хаайыытыттан халты харбаттар эрэ сүгүнүнэн сүктүбэт сүдү ыал оҕото буолуо, ону умнума диэтэ. Биһиги киһибит кэнникинэн кэҥээн, кэмниэ кэнэҕэс күлүүстээх сыҥааҕын аһан, киһи буолар кэскил туһунан кэс тылын кэпсээбитинэн барда. Дьэ буо, мин эмиэ кэргэнинэн кэмчи, хоойго сытар холоонноох доҕорунан хобдох киһибин, сөрүө тэллэх сөрүүн, ыҥыыр сыттык ыарыылаах, сон сабыы туоххай, эйигин көрөөт да сүрэхтиин сөбүлээтим, дууһалыын долгуйдум. Эн биһиги эрэйбитин-буруйбутун үллэстэн, дьолбутун-соргубутун холбоон, киһи буолар кэскил тэриннэхпитинэ төһө-хачча буолуо этэй?» диэтэ. Кыыс барахсан сүрэҕин баҕатын таба этитэн, үөрэн мичилийэ түстэ. Ити силим курдук иилистэ түсүһэн, уураһан-сыллаһан эрэллэрин бэйэлэрэ да билбэккэ хааллылар. Саһыл саарба таҥастарыгар таптыылларынан тарайан, уһун түүнү быһа уохтаахтык уурастылар, имэҥнээхтик итиитик таптастылар. Халлаан сырдыыта уохтара дьарыы хараан утуйа түһэн ыллылар. Эһэ хараттаах Элэс Боотур обургу уутуттан уһуктаат, ойон туран таһырдьа тахса биэрдэ, үөс тардар обургу киһи эрэ буоллар, кини бэйэлээх дириҥ далай санаата сүүтүктээҕэр кыараан, ытыыр-соҥуур саҥата ыҥсалыйан иһилиннэ. Үс ини-бии кытыгырас бараанчайдар кырдьык күтүөт гынаары күндүлээтэхтэрэ диэн акаары буолан албыннарыгар киирэн алдьанным. Эһэ хараттаах Элэс Боотур Үөлээннээх доҕорум, үтүө киһи дииллэрэ, өттүҥ үүттээх буолуо, өлөттөрүмэ, өрүһүй, үтүөнү үтүөннэн төлүөм диир. Кырдьык даҕаны, ити сордооҕу сааһын тухары түүнүктээх түрмэҕэ түүнүгүрдэ сытытар сүрүкэтэ бэрт буолсу дии санаат, Элэс Боотур обургу киһитэ киирэн кирдьиктэнэ охсон оруобуна кини барбыт суолун устун сыралыҥса куо хоонньугар сындалыйбыта бэрт буолан, нэһиилэ үүт үктээн, тоҕуста кылыйан, тоҕуста ыстаҥалаан, онуһун чугуулаан, ап-хомуһун ампаар аһыллан биэрбитигэр иһирдьэ ойон кэбистэ. Киирэрин кытта үөс тардар оһох хабар обургу сэттэ былас сиикэй тыймыыт апчарай тылынан суон буулаҕа моонньугар үс төгүл эрийэ быраҕаат, чиҥэттэр чиҥэтэн, тыынын хаайан, тымырын бобон үрүҥүнэн-харанан көрдөрдө, өлөрөөрү ыксатта. Элэс Боотур эрэйдээх көҕөрө уҥан туймаара түһэн эрдэҕинэ, тылын арыый мөлтөтөн тыын ылларда уонна күлэн былас ордуга түөс аҥара, күүрэй кэримэс бытыга төйтөс гына түстэ. Адьарай уолун ааттааҕа арҕахха сытар эһэ ырдьыгыныырын курдук ыллаан киҥинэйэн барда. Аар дьаалы, аар татай ини оҕолоор, ол иһин даҕаны мин диэтэх киһи өлбөт-сүппэт бүтүн оҥоруулаах буолуохтаах этим. Эһэ хараттаах Элэс Боотур үөлээннээх доҕорум өрүһүйбүтүҥ иһин үйэ-саас тухары өйдөнүллэр бастыҥ барҕа махтал буоллун. Ол эрээри нойоон, дагдайбытыҥ тухары далай акаары, күөкэйбитиҥ тухары күдэн мэник эрэйдээх эбиккин. Үтүө бухатыыр буолан баран өйө суоххунан өлүөх сордоох сылдьаахтыыр эбиккин. Хамса умнаһын курдук миигин хам кэлгийбит ап-чарай быаларын биирдии-биирдии быта курдук быһыта тыыта оҕус. Ону ылыммат буоллаххына сибилигин тыыҥҥын хаайан, тымыргын бобон тыыннаахтыы сиэм түргэнник сүөрэ тарт диэт эмиэ тыынын хаайан, чиҥэтэ эрийэн чирчигинэппитинэн барда. Эһэ хараттаах Элэс Боотур киэҥ көхсө сүүтүктээҕэр кыараата, уһун дэлэгэй санаата саптааҕар кылгаата. Тыыннаах буолар кыһалҕатыттан өлүү уолун үлүгэрдээҕин өрүһүйэ оҕуста. Босхолуурун кытта аан күнэн тыыннаах адьарай аймаҕын аҥаарыйар ааттааҕа ый быыһа ытыс таһынар ыас хараҥаны түһэрээт, хамса буруотун курдук унаарыс гынан хаалла. Эһэ хараттаах Элэс Боотур сүөм түһэн, харыс ханнан хотун ойоҕор киирэн кэлбитэ, кубус-кураанах онно эрэ оҥойон хаалбыт. Көмүс түөстээх күнтү күөрэгэйин көстө көтүтэн, үүтүн тохпут үстээх оҕо курдук төбөтүн түөһүгэр түһэрэн, тууйуллан, тумнастан турда. Убайдарыгар бардаҕа дуу диэн бастакы ураһаҕа тиийдэ. Улахан балта кини киирэн иһэрин көрөөт, ытыы-ытыы элэ-была тылын эппитинэн барда. Үс ини-бии кытыгырас быраанчайдар былыттаах халлааҥҥа быктарбатах баар-суох мааны балыстарын былаҕайга былдьаттыҥ. Өһөгөйдөөх үйэҕэ үөскээбит үөс тардар өһөх хабар ириэнэх суолун ирдээн эккирэтэн бардылар. Куоттаран кэллэллэр эрэ үрүҥ тыыҥҥа өрөстөнүөхтэрэ, куота оҕус. Тойон убайбын көрөн туран өлөттөрүөм кэриэтин, моҥнон өлбүтүм ордук, түргэн үлүгэрдик аттана тардыый диэтэ. Орто балтытыгар барбыта эмиэ үүрэн таһаарда, кыра балтыгар киирэ да соруммата. Элэс Боотур эһэ харатын үрдүк мындаатыгар олоро түстэ да, куйаар кутуругун хомуйан, салбах баһын салайан, өһөх хабар эккирэтэн, өксөкү өрүһүйбэтинэн үлүскэннээхтик, хахай харбаабытынан халыаннык, харса хабыра суох халыарыйан айаннаата. Эмэх мастары эмтэритэ тэптэрбитэ, эмэн эмээхситтэр буолан энэлийэ эймэнэ хааллылар. Чуор мутуктары тоһута үктэппитэ, чобуо уолаттар буолан чуобурҕаһа хааллылар. Толуу тииттэри тоҕута көтүппүтэ, тойон дьоннор буолан дугдугураһа хааллылар. Хатыҥ мастарыты хайыта көтүппүтэ, хатын дьахталлар буолан халаатаһа хааллылар. Үөт талахтары үлтүрүтэ үктэппитэ, симэхсин эмээхситтэр буолан мэнэрийэн илгистэ хааллылар. Турар төҥүргэстэри туурута тэбиэлэппитэ, сур бөрөлөр буолан онолуһа улуйа хааллылар, сытар сыгынахтары сыҕарыта тэптэрбитэ, сырҕан эһэлэр буолан ырдьыгынаһа хааллылар. Ойуттаҕын ахсын уоҕуран, тэбиннэрдэҕин ахсын тэбиэриһэн, Уохтаах айаны оройуттан харбаан, улуу хайалары олугун икки ардыгар быраҕан, күлүмэх айаны көҕүлүттэн тутан, көһүнэн сири күөнүн анныгар хаалларан, күлүмэхтик көтүтэн иһэн, көрө түспүтэ, аллаах атахтаах, дьэллик ньилбиктээх, дьоруо тобуктаах, эрбэх эпчимнээх, Туос күүстээх, тэмтэрийбэт тирэхтээх, үс ини-бии кытыгырас бараанчайдар сатыы да буоллар кинитээҕэр быдан түргэнник аргыардаах аллараа дайдыа, аппаҥныыр айаҕыттан үлүскэн үлүгэрдик өрө кыырайан тахсан иһэллэр эбит. Кинилэр бэйэлээхтэр дохсун айаннарын тохтотон, ахсым айаннарын көҕүрэтэн Элэс Боотур тус иннигэр кэлэн туора турунан кэбиһээт, улахан убайдара обургу уордайыы бөҕөнү уордайан, уолугуттан ылан, уоттаах хараҕынан утары көрөн сирэйиттэн тэйэ, хараҕыттан халтарыйа, ыга түүрэ ыххайа былаан ыһыытыы-хаһыытыы ыллыы-туойа турда. Көр бу, дагдайбытыҥ тухары далай акаары, күскэйбитиҥ тухары күнэн мэник, далга баппат далаҕа, киссэ быстар киһиргэс, улаан ньуургун одуулаан көрдөххө, урааҥхой оҕото эбиккин, үтүө мөссүөҥҥүн өйдөөн көрдөххө, үс саха төрүөҕэ эбиккин. Өлүү уолун үлүгэрдээҕин кытта хаһааҥҥыттан ыла үөлээннээх доҕор буолан, өлөрүттэн өрүһүйэн үлүгэриҥ оттордуҥ. Хойутаан эккирэтэммит, куоттаран кэбистибит. Кэниэрдээх кэрис бараан дойдуга киирэр кирбиигэ, алдьархайдаах аллараа дойдуга айанныыр аргыардаах аартыкка, үс бүүрүктээх үөдэн дьөлөрү түгэҕэр түҥнэри түҥкэлийэн түһэр кунан оҕус куолайын курдук, хоролҕон хара аартык айаҕар арыый урут тиийэн куотан курбас гынан эрдэҕинэ, нэһиилэ өрүһүйэн тимир таҥнаһын сэлээппэтин туура тардан хааллым. Орто уол тимир тиһилик курун быта курдук быһа тардан кэбистэ, оттон оччугуй уол туттуулааҕын тутуулаах тимир куйах бүтэй тыын сирин таба тайанан үс төгүл өлөр саҥатын саҥарта. Маҥай аллаах, балтыбытын булбакка кураанах төннөн таҕыстаххына, күн диэки үстэ эрэ көрдөрүөхпүт диэт, туппут илиитин төлөрүттэ да, кыдама курдук уһун атахтарын кый ыраах кыыралдьытан икки табыталларын тыаһа арылыас кус кынатын тыаһын курдук кыһыгырыы-куһугуруу дойдуларын диэки түргэн үлүгэрдик түһэ турдулар, көрүөх бэтэрээ өттүгэр көстүбэт буола оҕустулар. Буолар буолан бүппүтүн кэннэ, кэмниэ кэнэҕэс кини эппитин кэннэ өйдөөтөххө, Кырдьык даҕаны тутах толкуй, алҕас санаа, быһаҕас өй буолбут эбит дии санаата Элэс Боотур. Үһүс түһүмэх Оһоллоох орто дойду оҕото уйана-хатана биллэр, эрэйэ иҥэринэн тэлэр, сору сототунан солуур, муҥу муннунан тыырар, саккырыыр тыына сап-саҕаттан иҥнэр, үс төгүл өлө-өлө тиллэр, киирбит эргийбэтэх, түспүт төннүбэтэх, Алдьархайдаах аллараа дайды аргыардаах аартыга арҕах аанын курдук аҥайа сытарыгар ата кэлэн хорус гына түстэ. Өлөс Боотур эһэ харатын «Этэҥҥэ сылдьан эргийэр күннээх буоллахпына, ыҥырдарбын эрэ ыраах да буолларгын ыкса баар буолаар» диэт, күөх хонууга көҥүл күүлэйдэтэ ыксал бөҕөнөн ыыта оҕуста. Ааттаах-суоллаах аартык айаҕа арыллан-аһыллан, аҥайа сытарын өҥөйөн көрбүтэ, элэҥ-сэлэҥ эккээйилээх, эрийэ-буруйа суоллаах, эрэй-буруй иҥэрдээх, эҥэлгэннээх сыналҕаннаах, эҥсэлийэ хаан аартык эҥэлдьийэн түһэ турда. Эһэ хараттаах, Элэс Боотур обургу кэлэн баран кэннинэн кэхтиэ дуо, үс бүүрүктээх үөдэн дьөлөрү түҥкэтэх түгэҕэр түҥнэри түҥкэлийэн түһэ турда. Киирбэхтээн иһэн кэннин хайыһан көрбүтэ, күн айыы сирэ үөлэс үүтүн курдук хоролҕон хара аартыгынан күн курдук күлүмүрдүү хаалла. Борук-сорук бүдүө-бадыа буом сиргэ тиийэн бүдүйэн көрбүтэ, өлөрсөр-өһөрсөр өһөхтөөх үҥүү-батас, өргөһө кылаана өрө гына үүнэн турар үөрбэ долоҕодоһун аартык аат айаҕын курдук аҥайа сытар эбит. Үрдүнэн көтөөрү үөлүллэн өлбүт үтүмэн үгүс киһи үөн-көйүүр аһылыга буолан, кур уҥуохтара кубарыйа кууран көтөөрү гыммыты күлүү гынардыы ырдьаһан тураллар эбит. Элэс Боотуру этэ саласта, куйахата күүрдэ, кэннинэн чинэрийдэ. Биир сымыыт ханна сытыйбатаҕай, биир уол оҕо төрөөн ханна өлбөтөҕөй диэт, түү мээчик курдук тэйиэккэлээн кэлэн, үөгүлүү түһээт үөрбэлэр үрдүнэн ыстанна. Уҥуоргу өттүгэр ойон иһэн халыҥ этин харыс кэриҥэ хайы көтөн хаана ыһылла түстэ, ити аайыттан эмсэҕэлээн иэдэйиэх, иҥниэх эр бэрдэ буолуо дуо, уҥуоргу өттүгэр тиийэн тоҥ тимир курдук тура түстэ. Тохтоон туруо дуо, түгэх дойдуга түҥнэри түҥкэлийэн түһэ турда. Хоролҕон хара аартык киирэн истэҕин аайы куолай курдук кыараатар кыараан, кэлин уһугар тиийэн үөһэттэн-аллараттан ыас хара таастар ыпсыһа түһэннэр, сири иһит сиксигин курдук силбэһэннэр, аллаах ат тииһин тыаһын курдук кибиргэччи-хабырҕаччы хаахыр-күүкүр аалса турар үрдүнэн үрүҥ чыычаах кыайан көппөт, аннынан сур күүдээх сытаан сургуйбат Сүдү сымара таас ынырык ыпсылҕаҕа ыы муннунан кэтиллэ түстэ, киирдэр эрэ күнэ киирииһи, төнүннэр эрэ тыыннаах ордубат, кэлэр сирэ кэлии үүтэ буолан бүөлэннэ, барар сирэ баҕана иинэ буолан баранна. Тугу да гыныан булбакка туймааран турда, турбахтыы түһээт толкуйдаан тобулла, үөлэс үүтүн курдук өлүү аартыгынан өрө көрөн туран үрдүк мэҥэ халлааҥҥа «Өрүһүйүҥ, өлөрүмэҥ» диэн үөгүлүү турда. Дьэ буо, ый кыыһа Ылбалдьын удаҕан хотун эдьиийим этэр тылым эгэлгэтин истэ сэргэҕэлээ, үс ньүкэн түгэҕин үлүгэрдээҕэ үөс тардар обургу хоойго сытар холоонноох доҕорбун, сырдык ньуурдаах сыралыҥса куону уоран уккуйан барбытын батыһан иһэн, барар сирим баҕана иинэ буолан баранна, киирэр сирим кэлүүтэ буолан бүөлэннэ, аартыга арыйан суолу тобулан куоппуту ситтэр, түөкүнү туттар. Көрдөһөр да күттүөннээх, ааттаһар да ахсааннаах хотун эдьиийим, диэтэ. Саҥарбыт саҥата салгыҥҥа сатараан сүтүөн икки ардыгар ый кыыһа Ылбалдьын удаҕан киирэ охсубутун көрбөккө да хаалла. Хайы-үйэ дүҥүрүн тыаһа дүүгүнүү оонньоон, кыаһаанын тыаһа кыыгыныы кылыгыраан кини диэки күн хараҕынан көрөн күөгэл нусхал хамсанан, алтан чуораан айаҕын аһан күндү көмүс күөмэйин көбүөхтэтэн кэс тылын кэпсээн эрэр эбит. Этэр тылым эгэлгэтин икки тэргэн ыйым тэҥэ буолбут кэрэ чуор кулгааххынан истэ сэргэҕэлии тур эрэ нойоон. Бу буом сир моһоло буолбатах, үөс тардар обургу өрүһүллэр аба хомуһуна, бу киирбит эрэ кэтиллэ түһэр кэниэрдээх кирбии, үөс тардар өлүөр диэри өрүүтүн баар буолуо диэт, Элэс Боотуру аҕыс кырыылаах аалыскай инньэ оҥоро охсон, ынырык ыпсылҕа ырдьыс гыныытыгар кылыр гына кыыратан кэбистэ. Аҕыс кырыылаах аалыскай инньэ ох курдук уһуура көтөн, уҥуоргу өттүгэр уһулу ойон эрдэҕинэ, сымара таас ыпсылҕа сыыдам үлүгэрдик сыста түһэн, хахай курдук хадьырыйан, миэлиҥсэ курдук мэлийэн өргөһүн үлтүрүттэ, кылаанын кыларытта. Сиргэ түһүүтүгэр Элэс Боотур илэ бэйэтинэн буолбутун бэйэтэ да билбэккэ хаалла, үөс тардар өһөх хабар икки иэдээннээх моһолун этэҥҥэ ааһан, эр санаата киирэн өссө туох түбэһэрин туһунан тохтуу түһэн толкуйдуу да барбакка, түргэнник үлүгэрдик түҥнэри түҥкэлийэн түгэх дойдуга түһэ турда. Кунан оҕус куолайын курдук куоллараан хараартык кэниэрдээх кэрис бараан дойдуга киирэн истэҕин аайы кэҥээтэр кэҥээн килэдийэн барыытыгар киһи хараҕа саатар күөх чээлэй кырыстаах киистэтин кэппит, киэргэммит кийиит курдук кэрэ тыллаах, кэрээбэт кэҕэлээх күннэри-түүннэри көҥүл көрүлүүр күөрэгэйдээх күөх унаар түспүт кэрэ үтүө дойдуга киирэн кэллэ. Арҕастара аартык адьас айаҕар кыстык угун саҕа, кыра балаҕан күөх торҕо буруота унаарыйан, кэлэ оҕус диирдии күлүмүрдүү турар эбит. Күөх солко хонууну ортотунан куба курдук устан, күн курдук күлүмүрдээн, тыыннаах сибэкки курдук тырымнаан, Киис киэнин киргиллээҕинэн киэргэммит, кини кэргэнинээҕэр өссө ордукка дылы, кэрэттэн кэрэ бэйэлээх кыыс оҕо кылаан бэрдэ, кинини көрдө көрбүтүнэн күөгэйэн нусхайан, күлүмнүү мичиҥнээн, нарын-нарыннык наскылдьыйан, наҕыллык хааман, үс ынаҕын үүрэн үөрэн-көтөн иһэр эбит. Кэрэ бэйэлээх кыыс дьахтар кини иннигэр кэлэн Минньигэс-минньигэстик мичилийэн, өҥүрүк-төгүрүк көрөн, өрөөбүт уоһун өһүлэн үүннээх ыҥыырдаах үтүө тылынан үҥэ-сүктэ турда: «Эһэ хараттаах Элэс Боотур, тойон убайым, тус бэйэҕэр тоҥ күөҥҥэр 99-та тоҥхолдьуйан дорообо буоллун. Ким хайа кэлэн дорообоннон тосхойдун диэтэргин, күн айыы оҕото күн чөмчүүк диэммин. Айан киһитэ аччыктаабытыҥ, суол киһитэ сындалыйбытыҥ буолуо. Сытан сынньанан бараргар сымнаҕас орон, аһаан абыранан ааһаргар амтаннаах ас баар, кэпсэтэн сэргэхситэргэр кэс тыл кэмчи буолбатах, киирэ сылдьаргар күндү ыалдьыт буоларгар Үс хара бараа күлүккэр үҥэн-сүктэн көрдөһөбүн, диир. Көрөрө-истэрэ да күндүтэ бэрт, көрдөһөрө да күүстээх, кыратык киирэ сырыттахха килбиэннээх суобаһым киртийэ охсуо дуо, аччыгыйдык аһыы түстэххэ ас алдьаппат ини дии саныырын кытта атаҕа баран эрэрин бэйэтэ да билбэккэ хаалла. Киирэрин кытта кыыс кэрэ дьахтар күөгэйэн нусхайан кэлэн, уҥа илиититтэн ылан уҥа ороҥҥо илдьэн олбоххо олордон кэбистэ, ороҥҥо олордоҕум диэбитэ аат айаҕа эбит, атаҕа бас буолан, баһа атах буолан түҥ-таҥ, күҥкүл-таҥкыл таҥнары түһэ турда. Туох үлүгэригэр түбэстим диэн түһэн иһэн көрө түспүтэ, адьарай кыыһын ааттааҕа ардай аһыыта ардьайбытынан, дьигиэ хара тыҥыраҕа сарбайбытынан, баттаҕа арбайбытынан, бэлэһэ оҥойбутунан умса өҥөнөн туран, айаҕа хайдыаҕынан алларастыы, ыһыытыы-хаһыытыы, ыллыы-туойа ыһылла турар эбит. Иһиликпин, таһылыкпын, иэхэйикпин, чуохайыкпын эминэ туомуй, айыы оҕотун ааттааҕа акаары буолан алдьанныҥ, аллараа дойдуга айыы кыыһа олохсуйан олорорун хаһан ханна истибит хоҥ мэйиигиний? Өһөх хабар обургу икки моһолун этэҥҥэ ааһан баран, үсүһүгэр кэлэн өйө суоххуттан өлө оонньоотуҥ, киһини барытын итэҕэйэр кураанах төбө кэһэйдиҥ ини дии-дии күлэн күллэрэстиир. Аллараа түһэн истэҕин аайы абааһы кыыһын алларастыыра аччаатар аччаан, симэлийдэр симэлийэн сүтэн хаалла. Төһө өр төбөтүн оройунан түҥнэри түҥкэлийэн түспүтүн бэйэтэ да билбэт, биирдэ өйдөнөн кэлбитэ, үс бүүрүктээх үөдэн дьөлөрү түгэҕэр ооҕуй оҕус батыллар оборчо бадарааныгар моонньугар диэри батары түһэн батыллан турар эбит. Хамсаатар эрэ өссө дириҥник дьөлө дьуоҕаран, өһөх хара бадараан аҥкылыйар аһыы уу айаҕар киирээри быгыахтыы бысхалдьыйар. Киэҥ көхсө сүүтүктээҕэр кыараата, уһун дэлэгэй санаата саптааҕар кылгаата, уһуутуу-уһуутуу туймааран турда. Кэнникинэн арыы кэҥээтэ, өрүһүллэр суолу өйдөөтө. Үрдүк мэҥэ халлаан диэки өрө хантайан туран, «Өлөрүмэҥ, Өрүһүйүҥ!» диэн элэ-была тылын этэ эҥсэлийэ турда. Дьэ буо, күн кыыһа Күөгэлдьин удаҕан хотун эдьиийим үс бүүрүктээх үөдэн дьөлөрү түгэҕэр ооҕуй оҕус батыллар оборчу бадараанын дириҥ дьуоҕатыгар тимирэн тыыным быстара Сап-саҕаттан иҥнэн турар, ыраах да буолларгын ыксалаһа оҕус, ыксал буолла, чугас буолларгын кэлэ тардыый, күн туллара, күһүҥэ быстара буолла диэтэ. Көрөн баран чыпчылыйыах бэтэрээ өттүгэр этэн баран эҕирийиэх икки ардыгар кунан оҕус куолайын курдук хоролҕон хара аартыгынан күүстээх холорук таҥнары ытыйан куугунаан киирэн иһэрэ имэҥнээхтик илбистээхтик иһиирэн иһилиннэ. Өр-өтөр буолбата, өһөх бадараан үрдүгэр көлүйэ күөл саҕа түстүүр төлкөлүүр дүрбүөннээх дүҥүрдээх алталаах байтаһын биэ, аҕыс ойоҕостоох аҥар холун саҕа сыыдам сырыылаах сылбараҥ маҥан, быыра быһый былаайахтаах, сототунан охсуллубут солко нуоҕай состоруулаах, харытынан хатыллыбыт хампа хаарыс бытырыыстаах, улуу удаҕан киэнэ уһуктааҕа буолбут, арбаҕастаах киэнэ атамаана буолбут, Кыаһааннаах киинэ кылааннааҕа буолбут тоҕус була суйуллаах нуолур солко суһуохтаах күн кыыһа күөгэлдьин удаҕан кыһыл көмүс кыаһааннаах таҥаһын кыыгыначчы кэтэн, кыыһар былыт үрдүгэр күөгэл нусхал хамсана, кыыран кыҥырыы-чаҥырыы, Кыаһаана кыыгыныы, чуораана чугдаара, дүҥүрэ дүүгүнүү турда. Түспүт күөрэйбэт, тимирбит тахсыбат, өлүөр киһи өрүһүллүбэт, өлүү бытылҕах бадараан иччитэ. Ап-хомуһун аҕата аллараа дайды аҥаарыйар ааттааҕа, аҕыс анньар инньэлээх, тоҕус тоҥсуйар тумустаах, дуолан дуксуула обургу, эн бэйэлээх тоҕус хос чампырыктаах таллан таас оройгун таба ньаҕайдаҕым буоллун. Үс хара бараа күлүккэр үҥэн-сүктэн көрдөһөбүн, үүс кыыл тириитэ буолан мөлбөй, сыалыһар быара буолан сылаанньый, ылбыккын ыһыгын, туппуккун төлөрүт, эн бэйэлээх бэлиэ бэлэскэр бэлэх биэрэбин, диэт, аллараа дойду атыыр чохутун атыыр оҕус оҥоро охсон аллараа кыыратта. Бырахпыт бэлэҕэ бөлүү далҕан бадараан оруомун ортотугар тиийэн оройунан түстэ, тоҕус тумус тэҥҥэ чолох гынна, биэрбит бэлэҕэ биирдэ мэлис гынна, ыар сыҥаах ыллаҥнаата, тимир тиис тиниктээтэ, айах тыаһа чымырҕаата, куолай тыаһа куллурҕаата, махтал бэлиэтэ буолуо, Өлүү будалҕах бадараан куотан эрэр күөс курдук өрө үллэн таҕыста, тимирэн турар киһи эмиийин кэрэтигэр диэри эгдэс гына түстэ, иккис үллүүтүгэр курданарыгар диэри кугдас гына түстэ, үһүс түллүүтүгэр түү мээчиктээҕэр чэпчэкитик үөһэ эһиллэн хаалла. Күөгэлдьин удаҕан күүтэн турар эбит, дүҥүрүн үрдүгэр түһэрэ охсон ылаат, тараҕай таас хайа төбөтүгэр таһааран туруоран кэбистэ. Үрдүк былыт үрдүгэр олорон аҕыс хаттыгастаах арылы маҥан халлаан аҕата буолбут, тоҕус хаттыгастаах добун маҥан халлаан тойоно буолбут, аан дойдуну айбыт, айыы аймаҕын араҥаччылааччы, күн улууһун көмүскээччи, үүттээх таас олбохтоох, үрүҥ илгэ олохтоох, үкэр куйаас тыыннаах, үүс кыыл тириитэ өлбүргэлээх, үрдүк нуоҕай бэргэһэлээх үрүҥ аар тойон илдьитин этэ эҥсэ олордо. Эһэ хараттаах Элэс Боотуру, нойоон, икки тэргэн ыйым тэҥэ буолбут икки кэрэ чуор кулгааххынан этэр тылым эгэлгэтин истэ сэргэҕэлии тур эрэ. Ахсымҥын аччатан, дохсуҥҥун тохтотон, өлөргүн-тиллэргин өйдөөн өйдөөхтүк сылдьыаҥ үһү. Сүгэ балта тыллаах сүҥ дьааһыннар сүдү сүбэлэрин түөн саҕа төбөҥ оройугар түһэрэн толкуйдаахтык сырыт. Үрүҥ Аар Тойон өлөр-хаалар күнүгэр өрүһүлүннүн диэн үрүҥ илгэни ыытта, айаххын атан тур, диэт, үс кус сымыытын саҕа үрүҥ илгэни утуу-субуу бэлэһигэр быраҕан биэрдэ. Элэс Боотур обургу уруккутунааҕар уон төгүл, ордубукка дылы буолан охсон тыыллан-хабыллан турда. Үөс тардары, өһөх хабары үөһүн тардаары үөгүлүү түһээт, үүс бүүрүктээх үөдэн чөлөрү түгэҕиттэн үөһэ тахсыбытынан барда. Кырыыс кыттыспыт, дьаныар дьайыҥнаспыт, ынчык ыалласпыт, эҥэлгэҥ эҥэрдэспит, сор-муҥ суолламмыт, алдьархай аартыктаммыт, айыы-хара адаҕайбыт, аат айаҕа аһыллыбыт, киирбит эргийбэтэх, түспүт төннүбэтэх, ыылаах сыт ыһыахтаабыт, куордаах сыт курулуйбут, дьаардаах сыт сабыытаабыт, хоҥнорута барбыт хонуулаах, сылларыта ыстаммыт сыһыылаах, тобулуттан түспүт толоонноох, оруһуоллаах уулаах, оботтоох балыктаах, онолутта эбэ хотуну одуулаан көрдөххө, хардаҥ оттоох, хара мастаах, эҥэлийэр бэстээх, Сыналыйар сыгынахтаах, үөгүлүүр үөттээх, хаһыырар хатыҥнаах, харах уута көлүйэлээх, өһөх хаан өрүстээх, бургуна сынах саҕа баҕыргыы олорор баҕалаах, кунан оҕус саҕа хончоҥнос хомурдуостаах, тиҥэһэ ынах саҕа тыһы тыймыыттаах, өҕүрүмэр сүөһү саҕа үллэҥнэс үөннээх, күрдьэҕинэн баһыллар көймөҥнөс күрдьэҕэлээх, Киһини кыыс бэрбээкэйинэн кыймаҥнас кыһыл чиэрбэлээх, эриллэҥнии сүүрэр икки атаххар эриллэр эриэн үөннээх, часкыйа сытар сырҕан эһэлээх, улуйа олорор торҕон бөрөлөөх, онолуйар ордоотуур оботтоох оҕонньордоох, энэлийэр эймэнэр иҥсэлээх эмээхсиннээх, ходьон өлүү холбоспут, дьирэҥ өлүү дьиэлэммит, Обот соллоҥ уолаттардаах, кыдьараҥ дьиэрэҥкэй кыргыттардаах, кэлтэгэй күннээх ыйдаах, кэлэҕэйдиир кэҕэлээх, кэҥсиҥ муҥсук сыттаах, кэниэрдээх кэрис бараан дойду, барбатах балык миинин курдук бадыа, бүдүө, буспатах мунду миинин курдук борук-сорук, будул туман дойду бүдүгүрэн турар эбит. Эһэ хараттаах Элэс Боотур сырбаҥныыр сараһыннаах, сиир симиэттээх, сордоох-муҥнаах сүдү суолу сототунан солоон, эрэйдээх-буруйдаах, эриирдээх-мускуурдаах, эҥэлгэннээх сыналҕаннаах, өлөр өлүү аартыгын эҥэринэн тэлэн, ыы-дьаар сыттаах, ыар ынчыктаах, ытырыык ыт курдук ырдьыгыныы көрсөр ынырык ыллыктары ыы муннунан тыыран, Түүнэ-күнүһэ биллибэт тумарык туман дойду устун түүннэри-күннэри түһэн истэ. Өлүү уолун түлүгэрдээҕэ үөс тардар өһөх хабар обургу, аҕыс адьырҕа эһэни таҥнарыта тамнааттаабыт курдук аҥхарааттаах аартык анараа дьайыгар тоҕус сур бөрөнү субуччу туппут курдук суостаах суорба хаан аартык нөҥүө өттүгэр, кэниэрдээх кырыыстаах кэрис бараан дойду кэтэх өттүгэр, Күөлү баалы улууһун улаҕа туһугар олохсуйан олорбут улуу күтүр эбит. Ол улуу дьаалы ыы-дьаар сыттаах ынырык ыллыгар киирэрин кытта ыһыы-хаһыы, ытаһыы-соҥоһуу, ыар ынчык ыраахтан ыҥсалыйан иһилиннэ. Кини обургу көй уоруга буор хайаҕа саҕа муус кудулу булгунньах, былыкка тиийэ багдайан турара көстөөх сиртэн күкээрэн көһүннэ. Үөс тардар обургу үөлээннээх доҕотторун үс бүүрүктээх үөдэн дьөлөрү түгэҕиттэн үлтү үөгүлээн аллараа дайды аҕа баһылыга Арсыын аһыылаах Арсан Дуолай оҕонньор аҕатын ууһуттан 88 адьырҕа тастарын аһатан-сиэтэн абыраа. Аҕыс суол арахсыытыгар адьырҕа эһэлии часкыйан, аат ааттаан албан алкыйан аҕалтаабыт эбит. 99 дохсун доҕотторун тоторон ханнаран туһалаары тоҕус суол тоҕойугар сур бөрөлүү улуйан, суон модун сурахтарын суон ньаҕыдыйан ситэн туран ситэри муспут эбит. Аһаан абыранаары абааһы аймаҕа диэн аһына харыһыйа барбакка, буочука саҕа бөскөйө уойбуттары, тар уһаатын саҕа дагдайа үллүбүттэри, оһох саҕа суодуйа сонообуттары үксүлэрин өлөрөн-өһөрөн, үөрэн-көтөн үллэҥнээн, улуу күтүр ураҕас тиийбэт уйгу-быйаҥ уруу-тарыы тэрийэн баран, эдэр киһи имэҥэ киирэн, уолан киһи омуна-төлөнө батарбакка утуйа охсоору Уруутун дьоно уоп-чаап гыналларын кытта олус уһуннук аһаатыгыт диэн, ыҥырбыт ыалдьыттарын ытырыык ыт курдук ырдьыгынаан үөҕэн-түрүйэн үлтү сынньан үүттэлээн эрэр эбит. Айаҕым саххытынан аакка түһэр адьарай аһыйдара, иҥсэҕитинэн ииҥҥэ киирэр илиэһэ идэмэрдээхтэрэ, туохха да маҥалайдара туолбат, мэнэгэйдээх бэлэстэр тоттугут диэн түксүлүүргүт биллибэт, Тыыҥҥытын иһиллии иликпинэ түргэнник тарҕаһа тардыҥ, түгэх дойду түүҥ сырыылаах түрүлүүр түөкүттэрэ дии-дии түҥнэритэ анньыалаан түҥ-таҥ түһэртээн түүрэйдээн эрэр эбит. Элэс Боотур обургу үөһэттэн түспүтэ күлүгэ көстүбэт, алларааттан быкпыта быркыта биллибэт, орто дойдуттан кэлбитэ урсуна көстүбэт, эмискэ үлүгэр этиҥ түспүтүн курдук эҕэрийиэх иннинэ кини иннигэр кэлэн кэтиллэ түстэ. Үөс тардар, өһөх хабар обургу соһуйан «Һоо, татат!» диэт, тоҕус саһаан сиргэ тиийэн тиэрэ таһылла түһэн иһэн, тааска тиийэрэ тутум эрэ хаалтын кэннэ тоҥ тиит курдук туура түстэ да хаһыыра түһээт, халлаан оройугар хамса буруотун курдук унаарыс гынан хаалла. Көрүөх бэтэрээ өттүгэр кырыылаах үөрбэ буола охсон, кыырай халлаан кырсыттан кустук оноҕос курдук куһууран, төбөтүн оройун туһаайбытынан түргэнтэн түргэнник түһэн иһэр эбит. Төбөтүгэр тиийэрэ түөрт эрэлии хаалтын кэннэ Элэс Боотур этэ тардан, иҥнэс гынан, сиирэ көтөн сиргэ ньимис гынан хаалла. Ситэ өйдөнө илигинэ сииргэ сорунан, аһарыан иннинэ атаҕын икки ардынан куһуурда куугуннаппытынан күөрэйэн тахсан иһэр эбит. Тоҕус саһаан сиргэ туора ойон биэрэн, тугун да таппакка тобулу ытан, ыастаах кустук оноҕос курдук ыйылыы көтөн, өһөр хара халлаан үрүт өттүн диэки өрө кыырайа турда. Төттөрү түһүүтүгэр тус иннигэр кэлэн тоҥ тимир курдук туруору саайылла түстэ да үөс тардар обургу илэ бэйэтинэн буола охсоот, Элэс Боотуру харсаары гыммыт атыыр оҕус курдук хааннааҕынан хаһылыччы көрөн туран күлүү-элэк гынан, куула тыа кураҥ маһа кумалыныар диэри күлэн күллэристии, халдьаайы тыа хаппыт хатан маһа хайыта барыар диэри хабарҕата хайдарынан хаһыытыы-ыһыытыы, аллараа дойдуну аймаһытан, айаҕа хайдарынан алларастыы, үөһээ дойдуну үөгүлэтэн, үөһэ тэстэринэн үөгүлүү, үөрэ-көтө, үөҕэ-түрүйэ турда. Ха-ха-ха, аадьаалыы аартатай ньоҕолоор, Элэс Боотур эрэйдээх, хайа кэпкинэн мин бэйэлээх 88 ааһар албаспын, аһара түһэн 99 куотар кубурҕаппын куоһаран кыайыам-хотуом диэн киирэ да турбутуҥ баар ээ, көмүскэстээх санаалаах, күүрээннээх тыллаах күүгэн эттээх күн айыы оҕото кыайбат киһитэ буолуом, аҕыспын ааһа иликпиттэн амырыын алгыска алҕаппыт, тоҕуспун туола иликпиттэн томороон тойукка туойуллубут айыы аймаҕын аһыныам суоҕа диэн аан дархан андаҕарын андаҕайбыт ааттаах киһибин, киэҥ халлаан даҕаны Килбиэннээх бэрдигэр орто дайды даҕаны ылуу дуоланыгар аллараа дайды даҕаны аҥаарыйар ааттааҕар күүспүн өһүллэрбэт, сындааһыммын сыыйтарбат улуу хаан оҥоһууга уһаарыллыбыт уол оҕобун эрэйдээбэккэ эрэ өлөрүөм, иттэнэ түһэ кулуу, сородообокко эрэ сиэм, умса сытан кулуу, ону ылыммат буоллаххына сыраҕын бараан сындааһыҥҥын сыыйан Тыыҥҥын иһиллээн, тымыргын ылҕаан, тыыннаахтыы сиэм нойоон, диэтэ. Аан күүдэн тыыннаах адьарай аймаҕын ааттаах адьырҕата ааһар былыт курдук араас албаскын алыс наһаа арбаама, куотар былыт курдук кулан дьай кубулҕаккын олус улаханнык эрэнимэ. Халыҥ тириигин хайытыам, хара хааҥҥын тоҕуом, чиргэл уҥуоххун кумалыам, чэгиэн эккин сэймэктиэм, чиккэйэн турар сиһиҥ үөһүн тир гына быһа тардыам, өһөх хара тыыҥҥын өлбөөдүйэ суһумнуур өһүк хара халлааҥҥа өрө уһуутатыам, өлөрөн-өһөрөн үөн-көйүүр аһылыга гыныам диэтэ. Этиһиилэрэ үөхсүүлэрэ бүппүт дьон быһыытынан, икки таас хайа ыпсыһа түһэллэрин курдук кэтиллэ түһээт кылана-кылана кырбаспытынан бардылар. Соххор содуома балай бардама манна буолла, сах быһылаана өлүү дүбдүргэнэ манна үөдэйдэ, ый быыһа ытыс таһынар, ыас хараҥатын ынчыктатан, ыһыытата-ыһыытата ыраах кыыратан, хаһыытата-хаһыытата халыҥ тириилэрин хайытыһан, хара хааннарын халаан уутун курдук халыһыттылар, субай хааннарын сүдү үрэх курдук сүүрүгүрдэн хааннарын көрө-көрө халыарыйан, харсыларыттан тахсан хаахайдыы хапсыһан ый 30 хонугар ылбат-биэрбэт тэбис-тэҥҥэ түһүстүлэр. Иккис ыйдарыгар даҕаны эрбии биитин курдук тэбис-тэҥҥэ буоллулар, үһүс ыйдарыгар үөс тардар обургу үөгүлүү түһээт, сэттэ булас сиикэй тыймыыр тылын эргичийэ түһээт Элэс Боотур суон моонньун үс төгүл эрийэ быраҕан, чиҥэттэр чиҥэтэн тыынын хаайан, тымырын бобон тыыннаахтыы сиэрэ тиистэ, көҕөрө уҥан барбытыгар кэриэһин этиттэрээри кыратык мөлтөтө түстэ, эһэ хара аттаах Элэс Боотур киэҥ көхсө кыараата, күнэ хараарда, тыына хааттарда, тыын быһаҕаһа тыына туран, илбис кыыһа иирэр эмэгэтин ыҥыран иэйэ-туойа турда. Илибис кыыһа иирэр эмэгэт куо кустуктай хотун эдьиийим, ыраах да буолларгын ыксабар буола оҕус, үөс тардар обургу үрүҥ тыыммар өстөннө, өлөр-хаалар күнүм үтүрүйдэ, өрүһүйэ тардыый диэт Илбис кыыһа Куо Кустуктай обургу хайалара эрэ урут умсан улаат-халаат умсаахтатар диэн кэннигэр кэлэн кэтэспитэ ырааппыт эбит. Үөс тардар өһөх хабар баҕайы өлөрдөҕүнэ даҕаны өһөх сиэтэрэ биллибэт, айылааҕын аһата үөрүйэх айыы оҕото барахсан амсатаарай диэн сыыдам үлүгэрдик сытыы кылыс буола охсоот, адьарай ааттааҕын ап-чарай тылын Бута курдук быһа көтөн кустук оноҕос курдук куһууран ааста, үөс тардар обургу үс төгүл үөһүн тартаран үөҕэн кыланна, өлөр саҥатын саҥарда, адьарай алдьархайдык ааһар-куотар аба хомуһун тылыгар баарын тоҕо көтүтэн, ааттаабыт атыыр оҕус курдук мөлтөөн, ахсаан муҥур уһугар түһэн эдьиийин ыҥыран эҥсилийэ турда. Хотун эдьиийим хаан саархайдаан улуудаҕаан, утуйбут буолларгын уһугун, уҥмут буолларгын өндөй, өлбүт буолларгын өндөй, өлөр хаалар күнүм үтүрүйдэ, өрүһүйэ тардый диэтэ. Хантан да кэлбитэ биллибэт хара маҕаас суор хааҕыргыы көтөн кэлэн хаҥас өттүлэригэр түһээт хаан саархайдаан удаҕан эҕириэх икки ардыгар илэ бэйэтинэн буола охсон, сэттэ былас дэгиэн хара тыҥыраҕынан хаһыыра-хаһыыра хайыта тардыбытынан, тоҕус былас дьойуо хара тумсунан кылана-кылана тобуоту тоҥсуйбутунан барда. Эһэ хара аттаах Элэс Боотур күнэ хараарда, көхсө кыараата, көмө көрдөһө турда. Кылааннаах уһуктаах кыыс Ньургун бухатыыр, иэйэр-куойар саҥам иччитин икки тэргэн ыйым тэҥэ буолбут кэрэ чуор кулгааххынан иһиллээн сэгэй, кэргэммин эккирэтэн кэниэрдээх кырыыстаах кэриис бараан дойдуга киирэрбин кытта үөс тардар өһөх хабар обургу өлөрөн-өһөрөн үрүҥ күммүттэн сүтэрэн эрэр, күнүм киирэрэ буолла, кэлэ тардыый диэтэ. Эппит тыла этиҥ былыта буолан ньирилээтэ, саҥарбыт саҥата сата былыта буолан сатаарда, үөһээ дойдуттан үөлэс үүтүн курдук хоролҕон хара аартыгынан хотоҕой тыаһа куорсуннаах оноҕос курдук куһууран иһэрэ иһилиннэ. Этэн баран эҕирийэх икки ардыгар Элэс Боотур иннигэр кылааннаах уһуктаах кыыс Ньургун бухатыыр биирдэ баар буола түстэ. Охсуһуу улахана, кыргыһыы кытаанаҕа, өлөрсүү үлүгэрдээҕэ манна үөдэйдэ. Кылааннаах уһуктаах кыыс Ньургун бухатыыр хаан саарахайдаан улуу удаҕанныын хаһыытыы-хаһыытыы халыҥ тириилэрин хайытыспытынан бардылар. Эһэ хара аттаах Элэс Боотур үөс тардардыын үөгүлэһэ-үөгүлэһэ өлөр сирдэригэр өтөрүтэ түспүтүгэр Кылааннаах уһуктаах кыыс Ньургун бухатыыр кыа хаан олбохтоох. Кыырыктаах кыргыһыы тохсус түүннээх күнэ томтойо туолуутугар улуу удаҕан обургу уһун сойуо тумсун туура тарта, тоһута тутта, тулумнаан кэбистэ, абааһы кыыһын ааттааҕа аба хомуһуна алдьанан Ама бэйэтинэн буоларын кытта 88-та атаралатан, 99-та туруйалатан, тобугун үрдүгэр мөхтөрөн аҕалан түҥнэри быраҕан түһэрээт төбөтүн туура тардан ылан кэннинэн киэр илгибитэ, хаһыытаатар хамсаабат, үөгүлээтэр өндөлдьүйбэт, кэтиэлээтэр кэтэлдьийбэт кэри-куру күннээх, киҥсик-муҥсук сыттаах кэҥириир кэтит үтүгэн түгэҕэр, идэмэрдээх илиэһэй улууһун бардам баһылыга буолбут буор маҥалай оҕонньор буоругар тиийэн төкүнүйэ түстэ: «Омук төбөтө дуу, өһүк төбөтө дуу?» диэтэ иһирдьэ оҕонньор саҥата. Эмээхсинэ эрэйдээх эйэҥэлээн кэлэн, өҥөйөн көрөн баран: «Улуу күтүөр, кыыһым төбөтө!» диэт, кылана-кылана ытаата. Оҕонньор сүрэҕэ сэрэйэн: «Оокоо!» диэт, хараҕын уутун сотунна, хаанынан ытаата, өйүттэн тахсан өлүк буолан хаалла. Эһэ хара аттаах Элэс Боотур обургу үөс тардар өһөх хабар баҕайыны үрүт күүһүн өһүллэ, алын күүһүн алларытта, тобугун үрдүгэр тоҕуста туруйалатта, атаҕын үрдүгэр аҕыста атаралатта, ат гынан мииннэ, оҕус гынан көлүйдэ, Өттүгэр мииннэрэн аҕалан үрдүк былыты үрүт өттүнэн өрө күөрэтэн аҕалан сири сэттэ саһаан холобурдаах тобулута быраҕан түһэрээт төбөтүн туура тардан эрдэҕинэ хайыарбыт ойбон курдук хаспахтаах харалҕан хараҕын иччитэ хайыы-үйэ үс бүүрүктээх үөдэн дьөлөһөрү түҥкэтэх түгэҕин диэки түргэн үлүгэрдик ууллубут хорохолдьун курдук унньулус гынан хаалла, баран иһэн маннык диэн саҥалаах буола түстэ Аанай-туонай абам, аан курдук алдьаммыт алдьархайым, иин курдук иҥнэстибит иэдээним. Айака диэтэхтэринэ арсайа-арсайа күлэрим, айакалара диэн алдьархайдаах да буолар эбит. Ыалдьан ыксаатахтарына ырдьайа-ырдьайа күлэрим, ыалдьаллара диэн ырырык да буолар эбит. Өлөрүмэр үһүй диэтэхтэринэ Өлөрө охсорум, өлөллөрө диэн үлүгэр да буолар эбит. Ол эрэн нойоон, кыайдым-хоттум диэн олус наһаа үөрүмэ-көтүмэ, кэнникити билиэ, кэнэҕэһин кэнэҕэс кыыс оҕоҥ кыптыынан кыччаҥныыта, уол оҕоҥ оноҕос сааннан оонньуута, холумтаныҥ түгэҕинэн күөрэйэн күөн көрсүөм, күрэс былдьаһыам, Күлэ-күлэ күлгүн күтүтүөм, диэт саҥата салгыҥҥа сүтэн хаалла. Хара аттаах Элэс Боотур обургу кыайан-хотон баран кэнэҕэс ситиһэн сиэ диэн куттанан, кыраҕайынан көрөн туран, киһи буолуо дуо чиккэйэн турар сиһи үөһүн тир гына быһа тардаат, сүллүүлээх сүрэхтэри, тыынар тыҥалары, хайҕахтаах хара быардары холбуу-хостуу тардан таһаараат, үҥүүтүн төбөтүгэр үөлэн өһөх хара халлааҥҥа өрө кыыратта. Илбис кыыһа иирэр эмэгэт обургу халты харбыах, дэгиэ тыҥырах, сыыһа түһэриэх, бэлиэ бэлэс буолуо дуо, салып-сулуп гынна, салбанан кэбистэ. Иэхэйдээн-чуохайдаан, иирэн-кутуран сэттэ омук дьэгээк ырыатын ыллаан эйээрдэ, тоҕус омук ходьоох тойугун туойан куйаарда. Иһилигим, таһылыгым, иэхэйигим, чуохайыгым, эргиэнигим, урбааныгым эминэ туомуй, эһэ хара аттаах Элэс Боотур, истиҥ доҕорум, имик-самык, илэй-балай тойукпун икки тэргэн ыйым тэҥэ буолбут икки кэрэ чуор кулгааххынан истэ дьарыгылыы турар ээ. Эн диэтэх киһи уон тарбаҕыҥ уунуута улахан эбит, биэс тарбаҕыҥ биэриитэ бэлиэ эбит. Аһата үөрүйэх аһаттыҥ, сиэтэ үөрүйэх сиэттиҥ. Сааһыҥ тухары саастааххын самнаран салгыы сырыт, үйэҥ тухары өһөгөйдөөххүн өлөрөн үссэннэрэ сырыт. Үтүөҕүн өҥөҕүн үтүөнэн төлүөм диэтэ. Кылааннаах уһуктаах кыыс Ньургун бухатыыр кыайан-хотон баран бараары туран, ыксал күҥҥэр ыҥырар буолаар диэт, моонньугар моойторуктаах, кутуругар хоболоох, ортотугар уохтаах, орулуур күүстээх мохсоҕол кыыл буола охсоот, сыыдам-сыыдамнык сылыбырыйа көтөн, үөлэс үүтүн курдук өлүү аартыгынан үлүскэн түргэнник үөһэ тахса турда. Эһэ хара аттаах Элэс Боотур өстөөҕүн өлөрөн, өрөгөйө үрдээн, үөрэн-көтөн өһөх хабар. көй уоругар киирэн, хоойго сытар холоонноох доҕорун көрө охсоору, үрдүк былыты үрдүнэн өҥөйбүт, буор хайа саҕа багдайа барыарбыт, үс сиринэн бордооһуннаах муус кудул булгунньаҕы үс төгүл эргийэ сүүрэн хайаҕаһын булбакка хаайтаран хаалла. Өлбөөдүйэ суһумнуур өһөх хара халлааҥҥа өрө харбаспыт улуу уорук уһулу ойон тахсыбыт уордаах оройугар өрө сүүрэн тахсан үөлэһин үүтүнэн өҥөйөн көрбүтэ, тимир килиэ кириэлэс таҥнары дьалыһыйан түһэн бара турда. Тимир кирилиэһинэн лиһир-лаһыр үктэнэн, лиҥкинээн-лаҥкынаан улуу уораҕайы уораадытан уорастытан, түлэй хараҥа түүнүктээх түгэҕэр тиийэн, эрэһэлээх үүн курдук эриличчи көрбүтэ. Иин курдук иһийбит иччитэх уорук эбит. Тоҥ күөс быстыҥа тула өттүн көрөн тугу да булбакка тумаҥҥа мунан турда. Сымара таас оронугар сыта-олоро сылыктаан, түгэх дойду түүн сырыылаах түрүлүүр түөкүнэ хайаан даҕаны хараҥа хаайыылаах, уорбутун, талаабытын уурар омуһахтаах, кимиэхэ да эппэт кистэлэҥ сирдээх, кэрэдэк буолуохтаах диэн кэлин уһугар тиийэн толкуйдаан тобулаат тура эккирээтэ. Үс түүннээх күнү мэлдьи үөс тардар обургу, уорастыйбыт уораадыйбыт улуу уоругун уораҕайын чуораҕайын утуйбакка олорбокко, иһин-таһын ии курдук эргийэн имири ирдээн, иннинэн сирэйдээх икки атахтаах баарын билбэтэ, барыҥныырын көрбөтө, булар сирэ муҥурданан модун санаата булгуруйан, тууйуллан тумнастан туймааран турдаҕына, уот кудулу оһох буор модьоҕотун анныттан ытыыр-соҥуур саҥа ыам кумаарын курдук ыраах тыҥкынаан иһилиннэ. Иэйэр-куойар саҥа этэр тылын эгэлгэтин Элэс Боотур иһиллээн иһийэн турда. Ыйбыан Айбыан Кимнээх буолан кимим кэлэн көмүскээн харыһыйан киһи харагыныай Туохтаах буолан тугум кэлэн дурда-хахха буолан үрүҥ тыыммын өрүһүйүөй, кэрэгэй кэскиллэниэм иһин көхсүттэн көнтөстөөх, көмүскэстээх санаалаах күн өркөй улууһун күлүмэх күүстээхтэригэр көмүскүүр харыһыйар кыахтаах көстүбэтэх мөҥө буоллаҕа дуу. Абааһы аһылыгар ананыам иһин арҕаһыттан тэһииннээх, аһыныгас сүрэхтээх, айыы хаан аймаҕын албан ааттаахтарыгар аһынар, харыһыйар киһи адьас суох буолбут абакката буоллаҕа дуу. Күнтэн сүтүөм иһин күн санаалаахтар көрөр харахтара сабылыннаҕа. Эрдэ ииннэниэм иһин эйэҕэс сүрэхтээхтэр истэр кулгаахтара бүөлэннэҕэ. Көмүскэтэрим эрэ көмүскэм уута, харыһыттарарым эрэ хараҕым уута буолбут муҥа баар. Аата, аанай-туонай, абам сатам баар эбит. Маннык муҥҥа түбэһэр түҥнэри төлкөлөөхпүн түһээн да көрбөтөх, биттэнэн да билбэтэх муҥум сорум буолар эбит. Күнтэн сүтүөм иннинэ күндү доҕорбун, эһэ хара аттаах Элэс Боотуру муҥ саатар биирдэ көрдөрбүн муҥу-соҥору тулуйуом, ыар санааны ыраах кыйдыам, өлөрбүн-сүтэрбин утуйарга холуом этэ диэтэ. Элэс Боотур этиэх түгэнэ сымара таас оһоҕу сыҕарыта аста. Уот кудулу оһох оннуттан уларыйбакка иэччэх курдук эргийэн дьигиһийдэ. Оһох анныгар омуһах аана аат айаҕын курдук аҥас гына түстэ. Хабарҕа кэрдииһин курдук хабарҕал хара кирилиэс хабыс-хараҥаҕа халыһыйан түһэ турда. Иэһийэ иҥиэттэр им балай хараҥа иин түгэҕэр тиийэн төгүрүччү көрбүтэ, түспүт төннүбэт түүнүктээх түрмэ эбит. Борук-сорук боруҥуй муннукка үөһээ өттүттэн, өһөх хара халлаантан, кэниэрдээх кэлтэҕэй күнтэн кэмчи сырдык киирэн, сулус курдук суһумнуу сырдатар эбит. Кыараҕас хайаҕаһынан кыламныыр сырдыкка кыһайан көрбүтэ, кэрэ бэйэлээх кэргэнэ барахсан хара баҕанаҕа хамсыгын курдук хам кэлгиллэн хараҥа хаайыыга хаанынан ытыы, суос-соҕотоҕун сордоно олорор эбит. Элэс Боотур обургу этэн баран Эҕирийэх икки ардыгар тимир тиһилик сыабы тиниктэһэ турбакка, тоҥ боруу курдук тоһута тутан кэбистэ. Үөһээ уостарыттан үстүү удьаа, аллараа уостарыттан алталыы хамыйах хаан кэлиэр диэри эмэ-эмэ имэҥнээхтиик, оборо-оборо уохтаахтык уурастылар сылластылар. Ол курдук уохтара ханыар диэри омуннаахтык, уоттаахтык уураһа турдахтарына, хараҥа хаайыы хаҥас өттүгэр хатан тимир сыап хабырынар курдук кытаанахтык кыычыгыраата. Дириҥ эҥэлгэн эҥсэлийдэ, ыар ынчык ыҥсалыйда, ытыыр, соҥуур саҥа ыраахтан иһилиннэ. Элэс Боотур Элэс Боотур этиэх түргэнэ, хараҥа хаайыы халыҥ халҕанын хаһыытыы түһээт, хайы тэбэн кэбистэ. Үөс тардар обургу өкчөйө кырдьар, өлөр-хаалар күммэр өһөх сиэм, өл хабыам диэн 99 толуу бухатыырдары харыларын үүттээн, хатан тимир сыабынан хараҕалыы түһэн баран, хаалбат хаһаас диэн хараҥа хаайыытыгар хатаан туруорар эбит. Элэс Боотур обургу эрчимнээх илиитинэн тоҥ тимири тот буоруу курдук тоһута тутан туймааран турар дьоннору түүнүктээх түрмэттэн түргэн үлүгэрдик төлөрүтэ оҕуста. Бары даҕаны баттаах сарыннаах, бараа быччыҥнаах, бүдүрүйэр диэни билбэтэх бүтүн күүстээх, туспа дойду туллубут тулааһыннара Атын сир албан дьоһун ааттаахтара Айыы Хаан аймаҕын араҥаччылыы киирбиттэрин абааһы уолун аҥаарыйар ааттааҕа 99 куотар куландьай кубулҕатынан куоһаран, 88 аар ааһар былыт албаһынан аһара түһэн, аан курдук алдьаппыт, иин курдук иҥэрбит, өлөрөн-өһөрөн иһэн сыккырыыр тыыннарын эрэ сап саҕаттан иҥиннэрбит. Урааҥхай оҕолорун уһуктаахтарын уһун дэлэгэй санаалара саптааҕар кылгаабыт, дириҥ далай өйдөрө сүүтүктээҕэр кыараабыт. Өлөр күннэрэ үтүрүйбүт, хаалар күннэрэ хаардаах самыырдаах хара былыт курдук хаххалаабыт эбит. Хайа эрэ хаарыан бэйэлээхтэр хараҥа хаайыыга хаайтаран харыһыттараллара эрэ харахтарын уута, көмүскэтэллэр эрэ көмүскэлэрин уута буолла диэн килбиэннээх сирэйдэрин көрөн, кимнээхтэрин билэн, албан ааттаахтарыттан аҕыйаҕа ааттаатахха, Орто дойду улуу дуоланнара, ойоҕос батыйалаах оҕо тулаайах, тоҕус тутун туос мээмэлээх тойон додуҥкуй, сэттэ күннүктээх сиртэн сэттэлээх оҕо саҕа буолан көстөр Тимир тэһийтээнэй, аҕыс атахтаах най харабыла толбохтоох ытык нуоҕай, өһөгөйдөөх үйэҕэ үөскээбит үөлэн хардааччы, күүстээх-уохтаах күн эрили, Үөһээ дойду өҕүллүбэт өргөстөөхтөрө, халлаан уола хаарылла мохсоҕол, күлүмэх күүстээх күн дьөһүөлдьүт, муҥурун булларбатах буура дохсун, этэн баран эҕирийиэх икки ардыгар эрбэх үрдүгэр сэттэтэ эргиэр эриэдэл бэргэн, сындыыс сулустуу сырыылаах, сындалыйбат сындааһыннаах, сүгэ балта тыллаах, сүҥ дьааһын, эттэрэ-хааннара эстибит этэрик түөстэммит, иҥиир тараһаламмыт, иннэлик уҥуохтаммыт, иэҕэҥнэс буолбут эрэйдээх, тыыннары өрүһүйбүт киһи түөрт өттүттэн төгүрүйэн туран, бары биир киһи курдук махтанан баһыыбалаан, уруйдуу-айхаллыы, алгыс алгыы, тойук туойа турдулар. Босхоломмут бухатыырдар ырыалара Орто дойду улуу дуолана эһэ хара аттаах Элэс Боотур. Үс хара бараа күлүккэр үҥэн-сүктэн, бастыҥ барҕа махтал буоллун. Өлөртөн өрүһүйбүт үтүөҕүн-өҥөҕүн үйэ-саас тухары өйдүү-саныы сылдьыахпыт. Бэйэҕэр буолбатаҕына бэдэргэр төлүөхпүт, үйэҥ тухары өлөөрү гыммыттары өрүһүйэ, быстаары гыммыттары быыһыы, умса түспүттэри өрө тарда сырыт диэт, үөрэн-көтөн, өрөйөн-чөрөйөн күн айыы сиригэр көтө турдулар. Эһэ хара аттаах Элэс Боотур обургу, муҥура биллибэт муус кудулу булгунньаҕы, хараҥа хаайыылары, түүнүктээх түрмэлэри түгэҕиттэн түөрэн, сири кытта тэҥнээн, ыал олорботоҕун, ыт үрбэтэҕин курдук үрэйэ охсон, үөдэн-тааһаан оҥорон, саастааҕын самнаран саргыта салаллан, өстөөҕүн өлөрөн өрөгөйө үрдээн, үөрэн-көтөн, өрөйөн-чөрөйөн, үөлэс үүтүн курдук өлүү аартыгынан өрө тахсан хоойго сытар холоонноох доҕорун кытта алгыстаах силиктээх аан ийэ дайдыларын ачалаах синньэлээх араҕас таалатыгар үөрэ-көтө үктэнэ түстүлэр. Хара ат барахсан эрэллээх иччитэ иһэрин билэн, алдьархайдаах аллараа дайдыы аргыардаах аартыгын айаҕар кэлэн күлүм-чаҕыл күн күөрэйэ тахсыаҕыттан кэтэспит эбит. Көһүнэн сири күөнүн анныгар хаалларан, күннэри-түүннэри күлүмэхтик көтүтэн, сырдык дьиэтин сыдьаайа сырылыҥса куо барахсан кыыс эрдэҕинэ Күөрэгэй курдук көҥүл көрүлээбит, куччугуй бэйэтэ кут иҥэринэн үөскээбит, аччыгый бэйэтэ ачаалаан улааппыт, ачалаах синньилээх, айгырастаах силиктээх, ааттаах алааһыгар күн тахсыыта көтүтэн кэллилэр. Алдьархайдаах аартыгы арыйан, сүдү суолу тобулан, киэҥ сири тэлэн, муҥ бөҕөнү муннуларынан тыыран, эрэй бөҕөнү эҥэрдэринэн тэлэн, сор бөҕөнү сотолорунан солоон, Кыайан-хотон иитиллибит ийэ сирдэригэр этэҥҥэ эргиллэн кэлбит кыыстаах уолу кытыгырас бараанчайдар күлэн-үөрэн күндүтүк көрүстүлэр. Кылааннаах уһуктаах кыыс Ньургун обургу тэгил дойдуттан тэҥнээҕэ түбэһэн, хахай сиэр ааттаах хаан дьааһын бухатыырдыын холоонноох доҕордуулар холбоспуттар эбит. Этиһии эһиннин, эйэ туругурдун, охсуһуу уурайдын, олох көннүн диэн ураҕас тиийбэт, уостубат уйгулаах, уолбат ойбонноох улуу урууну түргэн үлүгэрдик тэрийэ оҕустулар. Биэс улуу уруу биирдэ буолла. Биэс баараҕай сэргэни сэһэргэһэ турар курдук сэргэстэһиннэрэ туруордулар. Толоону туоруу сыһа тоҕой сэлэни туругуртулар, алаас сыһыы аҥарын саҕа айгыр-силик араҕас чэчири астылар. Аһыыр сир аттыгар аар баҕаҕы айгыһыннардылар, чоҥоро чүөмпэ курдук дириҥ далай төлкөлөөх түһүлгэни тэрийдилэр. Эһэ хара аттаах Элэс Боотур сырдык сыдьаай сэбэрэлээх сырылаҥса куолуун сытан сынньанан, сылааларын таһааран, ааспыттарын ахтыһан, ахтылҕаннарын аһаран, аан ийэ дойдуларыгар аттанар кэмнэрэ кэллэ. Аймахтара атастара аһатан-сиэтэн, айан суолугар киллэрдилэр. Араҕас сылгы арҕаһын түүтүн арыйа аспыт курдук аастыйбыт астаах, аһыныылаах санаалаах, айан төрөппүт астык тыллаах аар тойон аҕалара көҕөччөр сылгы көхсүн түүтүн курдук күрэҥсийбит көҕүллээх, көмүскээн харыһыйан ииппит, көрөн-харайан улаатыннарбыт, көччөх гынан көтүппүт, күндүттэн күндү күн күбэй хотун ийэлэрэ аартык айаҕар туран алгыс алҕаан амалыйа турдулар. Көмүс түөстээх күөрэгэйдэрбит, алтан түөстээх далбарайдарбыт, аҕыс арахсыылаах, аргыардаах айдааннаах аартык хатыны алгыс курдук арыйан, ааттаах үчүгэйдик айаннаан, иитиллибит ийэ сиргитигэр этэҥҥэ эргиллэн тиийэн, сүбэҕитин, сыраҕытын холбоон, сүҥкэҥ олоҕу сүрүннээҥ, киһи-сүөһү төрдө буолуҥ, кэскиллээх олоҕу олоруҥ, төрөтөр оҕону төлкөлөөҥ, иитэр сүөһүнү күрүөлээҥ, тоҕой сэлэни туругурдуҥ, торҕо түптэни торолутуҥ, уоттаах харахтаах утары көрбөтүн, ох тыллаах быһа эппэтин, быһылааҥҥа былаҕайга былдьатымаҥ, быдан үгүс дьылларга быралыйар бырастыы буоллун, дэһэ хааллылар. Аҕыс арахсыылаах, айдааннаах аргыардаах айан аартыгын алгыс курдук арыйан, тоҕус тоҕойдоох. Туппутунан мэлдьэхтээх, толомон суолу туску үрдүнэн тобулан, туруу бараан дойдуларыгар Туймаарытта эбэ хотуҥҥа тиийэн тиксэн кэллилэр. Түөрт бадьыр баҕананы туруоран, алаһа дьиэни тэринэн, аал уоту оттон, төрөтөр оҕону төлкөлөөн, иитэр сүөһүнү күрүөлээн, алтан сэргэни анньан, аар баҕаҕы айгыһыннаран, киһи-сүөһү төрдө буолан, кэхтибэт кэскиллэнэн, кэтит кэһии тэллэхтэнэн, оҕону-урууну ууһатан, охтубат оҥорууланан, уйгу-буйан олохтонон, уолбат ойбон, чөҥөрө чүөмпэ буолан, Ааспыты аһатан, тоҥмуту ириэрэн, иринньэҕи иитэн, отоҕу улаатыннаран, өлөөрү гыммыты өрүһүйэн, быстаары гыммыты быыһаан, үс дойдуга үтүө дьонунан аатыран, үйэлэрин тухары үргүөр үргүйбэккэ үлэлээн-хамнаан умса түстэхтэринэ, сүүстэриттэн өйөһөн, иттэнэ түстэхтэринэ, кэтэхтэриттэн тардыһан, солуннара сойбокко, тапталлара татыарыйбакка, кырыылаах харахтарынан кытаанахтык көрсүбэккэ, хатыылаах тылларынан хабырдык саҥарсыбакка, өйдөрүн-санааларын холбоон, күүстэрин-күдэхтэрин түмэн, 100 киһи сүбэтин түмэн, сүҥкэҥ олоҕу сүрүннээн, уу тэстибэтинэн, уруйу кытта алгыс курдук ааттаах үчүгэйдик ол күнтэн бүгүҥҥэ диэри олус бэркэ диэн олорбуттара эбитэ үһү.